Kaum ureueng inong ataupun kaum mak nyang ka troh neulangkah keunoe, nyoe neucok teumpat keunoe ukeue podium ataupun di dalam peukarangan meulasah. Adapun untuk kaum ureueng agam ataupun kaum ayah, nyoe di luwa peukarangan meulasah. Baiklah, tibalah acara nyang geutanyoe preh-preh, nyang geutanyoe nanti-nanti dan wanti-wanti, yaitu acara dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Abiya geutanyoe di Jeunieb, yaitu Teungku Muhammad Yusuf. Namun, sigohlom Teungku neuék u ateueh peuntas, lôn tuan selaku pembukaan ataupun pembawa acara ataupun moderator, nyoe lôn undur diri, pamit daripada hadapan droe mandum. Bila mana kadang-kadang na kata-kata lôn tuan nyang kureueng berkenan di hati ureueng-ureueng droe mandum, nyoe sinoe bari that lakée meu'ah. Kepada Abiya, waktu dan tempat penutup beserta doa kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana. Wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa auladina wa amwalina. Wa khalifatan fi ahli buyutina wa baladina hadha watmis ala wujuhi a'daina. Wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'unal mudhiya walal maji'a ilaina birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin kaum muslimin, segenap para pengunjung dakwah Islamiyah ataupun pengajian dalam rangka membicarakan hal yang berkaitan dengan perjuangan keuneubah Rasulillah yang dirahmati Allah nibak malam nyoe, marilah sama-sama geutanyoe puja dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam nyoe kembali neubeunarkan di ateueh peurkataan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teuntang sifat kriteria hamba-hamba nyang baik, hamba-hamba nyang masih Allah Ta'ala calonkan sebagai calon nyang akan dimasukkan di dalam syurga-Nya Allah. Maka bak malam nyoe di gampông nyang mulia nyoe, kembali neupeuyakin geutanyoe deungon keujadian nyang na bak geutanyoe malam nyoe sebagaimana nyang ka lheueh geugambarkan oleh Rasulullah. Dalam sabdanya, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa saja yang masih Allah Ta'ala calonkan menjadi penghuni syurga, artinya siapa yang masih Allah Ta'ala pilih menjadi manusia yang baik, baik itu perempuan, laki-laki, orang kaya, ataupun orang miskin, meunyoe mantong geutanyoe nyoe rôh dalam pilihan Allah. Artinya, walaupun pilihan gasa-gasa, sigohlom geusaréng abéh lé Allah. Nyang jelas, geutanyoe bak malam nyoe rôh dalam keulompok may yuridillahu bihi khairan. Ada orang dalam dunia nyoe nyang neukatakan, nyang neubuat pengakuan oleh Rasulullah, ahli kebajikan. Berarti meunyoe geutanyoe ahli kebajikan, meunyoe Nabi ka neupeugah tanyoe ahli kebajikan, berarti ada harapan bagi geutanyoe untuk sampai kepada syurganya Allah. Nyang peureulée geutanyoe perjelaskan, siapa-siapa sajakah, adakah kita benar-benar termasuk? Nyoe bak malam nyoe ilée geutanyoe nyang ramé-ramé nyoe inong dan agam, secara kasat mata, pandangan mata zahiriah, geutanyoe termasuk. Pakon termasuk? Dikarenakan dalam pengakuan Nabi selanjutnya, yufaqihu fiddin. Orang yang baik selalu Allah Ta'ala tambahkan kepadanya hal untuk kebajikan. Kiban cara geutanyoe meurumpok kebajikan, nyoe keuh lagée cara lagée meunoe. Artinya, may yuridillah yufaqihu fiddin, ureuëng nyang neuanggap gét dalam pandangan Allah, ureuëng nyan inong dan agam, siapa pun boleh, kalau Allah telah merencanakan, maka kita diberi kesempatan untuk bisa memahami agama Allah. Maka bak malam nyoe, geutanyoe tajak keunoe kon reuncana meu'en. Ilôn seucara pribadi juga hana reuncana lôn jak meu'en-meu'en keunoe. Lôn keubah dayah, lôn keubah teumpat lôn idéh di Jeunieb. Dalam teungoh meugreb, lôn meulet-let bak jalan. Kiban cara bék teulat that trok keunoe u teumpat, bék susah that panitia, bék susah that ureuëng nyang bertanggung jawab keu acara malam nyoe, maka resiko terlalu besar nyang lôn cok óh watée lôn beurangkat bunoe. Kalau seandai jih trok keunoe lôn reuncana meu'en-meu'en, ataupun lôn hana ingin berbicara apa adanya yang mungkin lôn bicarakan, maka saya juga orang yang merugi. Hana lôn tem ilôn meunan-meunan. Maka hai mak meutuwah, abang-abang banmandum, ayah-ayah banmandum dan juga para pemuda, alhamdulillah pujoe geutanyoe kepada Allah deungon seucara le tanyoe malam nyoe. Benar ataupun tidak, geutanyoe malam nyoe tacalon droe keumbali. Artinya Allah Ta'ala bak malam nyoe dari bunoe seupôt, dari padum uroe nyang ka u likot, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugét seuruan. Peue teuma neupeugét seuruan? Nyang bahwa di gampông pulan, nyoe di gampông tanyoe malam nyoe, ka lheueh geupeugah-peugah lé ureuëng nyang peugah-peugah, nyang bahwa di gampông nyoe akan ada satu alamat untuk mendapatkan sedikit banyaknya walaupun sangat sedikit tentang ilmu agama, maka hadiri dan kunjungilah. Bunoe seupôt lé aneuëk-aneuëk droe dan aneuëk muda, dijak peugét seuruan, ijak lam gampông ijak peugah, kunjungilah beramai-ramai. berarti itu namanya seruan. Seruan, peue teuma makna seruan? Pakat ureuëng untuk hadir keunoe. Tanyoe malam nyoe tak ubahnya bagaikan orang yang melamar kerja. Lagée ureuëng dilamar kerja bak saboh instansi keupeumeurintahan nyang na takalon lé geutanyoe lawét-lawét nyoe. Meuseu, contoh na dibuka teuntang tes untuk jeuet keu pegawai negeri. Na dibuka tes untuk jeuet keupada ureuëng nyang keureuja di kantô peumeurintah, maka bak teumpat nyan akan dibuka seucara besar-besaran. Siapa pun yang ingin melamar ateueh nama rakyat Indonesia, dia itu jelas penduduk negara Indonesia, tak terlibat dengan masalah narkoba, tak terlibat dengan perkara yang dapat merusakkan nama negara. Laki dan perempuan, kalau cukup umurnya, standar kehidupannya, boleh mencalonkan diri. Maka bak malam nyoe tanyoe hana piléh-piléh. Nyang jak keunoe malam nyoe siapa pun boleh. Na ureuëng kaya, na ureuëng gasien, artinya na ureuëng nyang ka mampan dalam kehidupan, na ureuëng nyang di bawah standar kehidupan. Lam kawan geutanyoe nyoe na lam ureuëng jak beuet, na ureuëng tinggal di pesantren, na ureuëng nyang mantong geumeudagang hingga ngon uroe nyoe, na ureuëng di antara geutanyoe nyang masih merencanakan untuk jak u pesantren, dan terkadang-kadang bak malam nyoe na ureuëng hana geuteupat dayah. Artinya, hana persoalan bagi geuh nyan masalah agama, tapi malam nyoe hadir geuh. Tanyoe malam nyoe na tajak, walaupun barokon-barokon hantom tajak. Artinya, kita pada malam hari ini melamar, neuteurimong ataupun tidak, lewat tes ataupun hana, lheueh malam nyoe teungku takalon. Pajan, mulai malam singoh hingga dengan seterusnya. Tetapi yang jelas, kita pada malam hari ini, tajak keunoe ramé-ramé, tatôp pintoe rumoh teuh. Tapeuseungue gampông malam nyoe. Tajak keunoe, kita ingin melamar, ingin mencalonkan diri di ateueh ajakan nyang neupakat lé Allah, nyang ka lheueh neupeugah seruan lé Rasulullah, nyang ka lheueh dipeuingat keumbali lé para peumuda inoe di gampông, nyang geudukung lé para ureuëng tuha, dan ka lheueh geumusyawarah lé masyarakat ramé-ramé. Maka bak malam nyoe na nyang hadir, juga na nyang hana berhadir. Nyang hadir bak malam nyoe, adakah benar akan dipertahankan dalam ahli kebajikan? Nyoe han ék tajaweueb nunggu. Meunyoe ék tapeutheun droe, malam beuet ukeue nyoe, pat nyang na beuet na roh geutanyoe, berarti pencalonan geutanyoe malam nyoe sah. Meunyoe barokon geutanyoe ka tajak beuet, malam nyoe keunoe na tajak, dan untuk selanjutnya geutanyoe akan talanjutkan tamita ileumé agama, berarti kita naik pangkat. Berarti kita bak malam nyoe untuk tes uji kelayakan, ék pangkat saboh tahap. Meunyoe barokon ka tajak beuet, malam nyoe tabeudôh tajak keunoe, lôn yakin insya Allah dengan kudrah dan rahmat Allah, geutanyoe akan bertambah bersahaja. Geutanyoe akan meutamah yakin untuk tajak pahami ileumé agama. Ini alamat, alamat penghuni syurga selama di dunia, Allah memberi kesempatan kepada mereka untuk memahami agama. Bagaimana caranya? Dengan cara mita ileumé. Nyoe teungku persoalan penting, apalagi dengan masa-masa nyang na bak uroe nyoe. Uroe nyoe tanyoe sudah merasa jenuh dengan hal nyang lagée nyoe. Sebaliknya, ada satu lagi pertanda alamat yang diberikan oleh Rasulullah. Artinya, na dalam dunia nyoe ada calon ahli syurga, dalam dunia nyoe na calon asoe nuraka. Siapakah yang menjadi calon asoe nuraka? Tak lebih juga sebagaimana yang telah dikatakan dengan calon isi syurga. Lawan tamong syurga sama dengan tamong nuraka. Di balik daripada tanda orang yang akan masuk syurga, berarti selebihnya orang yang dicalonkan masuk neraka. Juga dalam kawan nyan kadang, na'udzubillah, bék roh tanyoe, bék roh keuluwarga geutanyoe. Pat alamat ureuëng nyang ka geuanggap brok lé Allah. Kalau seandainya Allah Ta'ala telah menganggap engkau tak layak tinggal di syurga, maka untuk orang itu Nabi bersabda, "Wa idza abghadallahu ala ibadih, faqad istughila bi amalid dunya mahdah." Kalau seandainya hamba-hamba itu sudah tidak dipilihkan, meunyoe geutanyoe, aneuk geutanyoe, peurumoh tanyoe, lakoe tanyoe, masyarakat tanyoe, meunyoe ureuëng gampông tanyoe na lam kawan nyang han geutueng lé lé Allah, beurangkapeue jeuet tapeugah beu aneuk budé tamé u rumoh geuh, adak taancam tatot rumoh-rumoh, geutem theun tot daripada geutem jak untuk balek arah tamong dalam syurga. Kalau seandainya Allah telah mengharamkan bagi manusia itu masuk dalam syurga, Allah ingin memastikan orang itu berada dalam neraka, maka Allah memberi khabar melalui Jibrail, disampaikan untuk Muhammad dan Rasulillah, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nyoe bak malam nyoe geutanyoe taulang keumbali haba nyang neupeugah lé Rasulillah, kareuna malam nyoe geutanyoe tapeugét acara Maulid Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? Meunyoe Allah ka beungéh keupada sidroe-droe hamba, soe nyang geubeungéh lé Allah, beurangkasoe jeuet. Kiban hi ureuëng nyang ka geubeungéh lé Allah? Faqad isytughila bi a'malid dunya mahdhah. Maka orang itu akan Allah Ta'ala biarkan hidup selama di dunia dalam keadaan berfoya-foya semata-mata mencari harta dunia. Tanyoe hana teuingat lé keu seumayang, tanyoe hana teuingat lé keu jak beuet, hana urusan tanyoe deungon ibadat, bahkan merasa benci kepada ureuëng peubuet ibadat. Geutanyoe akan tapeuhaleue segala cara demi mendapatkan harta dunia. Inilah faqad isytughila bi a'malid dunya mahdhah. Maka Allah akan membiarkan hamba itu sampai dengan hari kematiannya berada dalam kelalaian tipuan dunia semata. Nyoe bak malam nyoe tanyoe tabri jawaban keudroe teuh lah. Dubna lalée tanyoe uroe nyoe bak tapeutimang agama. Dubna tameuhabéh-habéh lé geutanyoe uroe nyoe untuk tapeusapat dunia. Kalau demi dunia, siap takeubah akhirat. Padahai sudah jelas, akhirat lebih baik daripada dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat tetap lebih baik dibandingkan dengan dunia. Sedangkan dunia ini hanya sekedar tempat singgahan sementara. Untuk siapa dunia ini diciptakan? Para alim ulama, di atas perkataan pengakuan yang telah disabdakan oleh Rasulillah, di atas asar yang telah dibicarakan oleh para sahabat, Nabi pernah mengatakan, "Ad-dunya jifatun mahdhurah." Dunia ini adalah bangkai yang busuk. Neutamah lé Saidina Ali, "Ad-dunya jifah wa man talabaha kalbah." Dunia ini adalah bagaikan bangkai yang menjijikkan. Siapa yang suka terhadap bangkai, itulah para anjing yang kelaparan. Akhirnya, para alim ulama mengambil kesimpulan, "Ad-dunya darun liman la daralah." Dunia ini adalah tempat bagi orang yang tak yakin ada dunia, ada kehidupan setelah dunia. Dunia nyoe keu soe geupeugét lé Allah? Neupeugét donya nyoe lé Allah keu manusia. Manusia nyang cok dunia semata-mata. Siap keubah akhirat, hana teuingat keu ibadat, tapeuhaleue segala cara demi mendapatkan kesenangan dalam dunia, maka engkau termasuk manusia yang tak percaya ada akhirat yang lebih besar tempatnya dibandingkan dengan dunia. Nyoe bahaya, Teungku. Ad-dunya darun liman la daralah. Dunia ini adalah tempat bagi orang yang tak ada tempat di syurga kelak. Artinya, ini dunia dipersembahkan untuk manusia-manusia durjana yang tidak ingin tinggal di syurga. Silahkan pilih. Memilih yang mana? Peue tapiléh dunia ataupun piléh akhirat? Kalau kita memilih dunia, berarti tamatlah cita-cita geutanyoe untuk tamong dalam syurga. Tetapi kalau kita tinggal di dunia, mempersiapkan diri untuk kembali kepada akhirat kelak, insya Allah, ngon tatem jak beuet, bacut-bacut, geutanyoe akan mendapatkan hidayah Allah. Semoga rahmat Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe, rahmat iman, rahmat Islam nyang ka lheueh Allah Taala singgahkan dalam kehidupan geutanyoe, itu iman dan Islam akan bertahan kalau seandainya ada ilmu agama. Tetapi kalau seandainya kita mengabaikan ilmu agama, insya Allah, pasti dengan janji yang telah ada, engkau akan berbalik arah, pasti engkau akan menghinakan Islam dengan perbuatanmu, dan pada hari kematianmu, tunggulah, syaitan akan merampas imanmu. Nyoe Teungku nyang yo teuh. Maka bak malam nyoe, dalam kesempatan yang singkat nyoe, lôn peugah haba ngon droeneuh mak, abang-abang banmandum. Nyang peurtama, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak saweue gurée. Teungku Keuchik nyan gurée lôn, watée di Mudi jameun nyan memang sah gurée lôn donya dan akhirat. Ka treb hana meureumpok dan hana pernah meuteumé ngon lôn. Kadang-kadang na acara di Mudi, ilôn sibok bak teumpat droe lôn, bak tugaih droe lôn. Beliau neujak melalui undangan dan terkadang-kadang hana sempat meuteumé. Óh watée malam jih geutelepon lôn. Neuyue langkah keunoe, neupeugah malam Jumat. Lôn peugah bék malam Jumat jeuet Teungku. Malam-malam laén jeuet. Geutanyong, pakon teuma meunyoe malam Jumat pakon han jeuet neujak? Lôn jaweueb, lôn idéh di Jeunieb na lôn peugét pergerakan Dalail Khairat untuk para siapa saja yang ingin mengikuti bersalawat untuk Rasulillah. Ka dua lhée thon, bahkan leubeh bacut, ka lhée thon leubeh, na lôn peudeb Dalail Khairat di Jeunieb. Nyoe uroe nyoe ka itamong umu 4 thon tieb malam Jumat. Meunyoe awai na cok teumpat nyang kon di dayah, óh watée dudoe ka pakat peugét dayah ramé-ramé, dayah teumpat nyang lôn duek uroe nyoe, woe keunan u dayah. Ramé-ramé sidroe-droe sapat, ureuëng lala lungki nyang mantong galak untuk meuseulaweuet, meusapat malam Jumat untuk lôn, untuk pakat meuseulaweuet, lôn nyang pimpin, seuala kadarnya, sampai ngon jeuem poh 11 kadang jeuem poh 12. Dan lheueh meugreb, na lôn seumeubeuet siat di meulasah keudée. Lôn peugah bak Teungku, adak jeuet Teungku bék malam Jumat, malam singoh jeuet. Neujaweueb, hai aneuëk meutuwah, ka putôh rapat. Ureuëng nyoe hana mungken geutrét lé. Hai bang, hai aneuëk muda, deumi lôn peutimang acara awak droe keu malam nyoe, lôn keubah dayah beuh, nyoe beumuphom. Lôn keubah teumpat, lôn keubah dayah, lôn keubah aneuëk ureuëng Islam nyang uroe nyoe ka geuamanahkan bak lôn geuyue jaga bak lôn, lôn keubah keugiatan pribadi lôn, lôn peutimang awak droe keuh. Deumi awak droe keuh. Meunyoe kon gurée nyang telepon, mungken lôn akan mencari beribu-ribu macam alasan. Insya Allah sabe na alasan meunyoe han lôn tem jak. Teutapi meungingat gurée lôn nyang undang, treb-treb sigoe geuyue jak lôn keunoe, kalau seandai jih lôn teutap beusikap keu han lôn jak, han itheun peurasaan lôn. Meuri lôn aneuëk durhaka. Seolah-olah lôn watée ka rayeuk nyoe hana lôn turi yah lôn lé. Peurmintaan yah lôn, peurmintaan ureuëng syik lôn. Maka bak malam nyoe, lôn jak. Nyang peurtama deumi gurée, nyang keudua deumi peureuncanaan apa yang telah diwacanakan oleh para pemuda juga para masyarakat. Kalau seandai jih lheueh acara malam nyoe, lheueh dakwah malam nyoe, akan kembali kepada hal biasa-biasa saja. Tak ada perubahan, tak ada kegiatan yang ada peningkatan melalui dakwah malam nyoe, berarti dakwah malam nyoe Teungku benar-benar sia-sia. Nyoe sama dengan rugoe semata-mata. Tanyoe sibuk, tajak hias gampông, sibuk aneuëk muda. Kamoe uroe-uroe malam dikeurija dijak lhat bermacam-macam piasan demi memeriahkan Maulid Rasulillah. Bak malam nyoe tanyoe tapeukhem Nabi. Meunyoe singoh, mulai singoh beungoh, tanyoe tapeuweueh lom Rasulullah, tapuro lom ié mata Rasulullah, tapeubungéh lom para malaikat, maka kita manusia biadab yang tidak akan pernah diampunkan dosa-dosa geutanyoe. Artinya, tanyoe sah menjadi pengkhianat. Meutamah-tamah pengkhianatan geutanyoe dalam dunia nyoe. Tugas geutanyoe sudah jelas. Kehidupan geutanyoe ka lheueh geutentukan lé Allah. Sebenarnya, dunia bukan tempat yang sebenarnya. Na kheueh teumpat nyang keubeue buet, meunyoe alam barzakh itu permulaan dasarnya, tetapi hari kiamat kelak adalah jawaban yang sebenarnya. Maka, coba tanyakan dengan jiwamu yang paling dalam. Siapa pun boleh, meunyoe tanyoe manusia yang beriman, meunyoe tanyoe tapeugah droe umat Muhammad, meunyoe geutanyoe tapeugah droe hamba Allah, maka bak malam nyoe ci cok keusimpulan beujeulaih. Peue reuncana tamong syeuruga ataupun reuncana tamong neuraka. Kalau kita memilih neraka, maka jangan sekali-kali libatkan kita dalam perkara kebajikan. Tetapi kalau kita ingin memilih syurga, masih ada kesempatan untuk meninggalkan kejahatan menuju dalam buet kebajikan. Lôn yakin akan ada perubahan, insya Allah, dengan pergerakan para pemuda, dengan dukungan para masyarakat, dengan binaan para orang tua, dengan binaan para gurée-gurée nyang na inoe di gampông nyoe, insya Allah, geutanyoe akan bisa lebih terarah melalui dakwah malam nyoe. Insya Allah akan ada jawaban, walaupun tak banyak, walaupun sangat sedikit. Yang penting ada, sudah sangat-sangat alhamdulillah. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat, para alim ulama, para wali-wali Allah, dan untuk siapa saja yang masih mempertahankan akidahnya, yang masih ingin memperjuangkan Islam agamanya. Kita doakan bagi Allah, geutanyoe termasuk beurôh dalam doa nyan. Ya Allah, ampuni dosa-dosa hamba-Mu. Ya Allah, ampuni dosa-dosa umat Nabi-Mu yang masih mau, yang masih ada rencana memperbaiki akhlaknya untuk menuju ridha-Mu. Ampuni dosanya, berikan rahmat kepadanya, jauhkan dirinya daripada segala cobaan-Mu yang dapat mengganggu iman dan Islamnya. Walaupun kami ini, ya Allah, berada di akhir zaman dan kita benar-benar di penghujung dunia. Dunia mak, nyoe uroe nyoe kan ka kon lé keuneuk kiamat. Dunia uroe nyoe, meunyoe hemat nyang takalon, meunyoe tanyoe ureuëng beuet, tanyoe kon ureuëng peulikot kitab, tanyoe kon ureuëng peulikot Quran, tanyoe kon ureuëng peulikot janji Allah. Bak uroe nyoe, seulama dalam padum-padum masa nyoe, bahkan dalam thon-thon nyoe, thon nyoe lah, nyoe tepat sasaran. Thon nyoe lah, dunia sudah pada detik kiamat. Bukan keuneuk kiamat. Na takheun-kheun barokon donya keuneuk kiamat, donya keuneuk kiamat. Uroe nyoe hana kheun lé donya keuneuk kiamat. Donya teungoh kiamat. Pakon meunan neupeugah anggô? Mata uroe hana iteubiet rot barat agoe lom. Hai bang, hai mandum kakak-kakak lôn, aneuk-aneuk muda, dunia meunyoe mata uroe iteubiet rot barat, nyan ka kon lé teungoh kiamat. Nyan donya memang tinggai 40 uroe treuk. Meunyoe mata uroe ka iteubiet rot barat, nyan umu donya 40 uroe treuk. Lheueh 40 uroe, beureutoh tanoh, anco gunong, iteungoh ie laôt, duroh ubena beunda nyang ka lheueh geucebta lé Allah. Meusidroe manusia beriman hana tinggai lé, nyang na tinggai dalam dunia bak watée nyan mata uroe iteubiet di barat, nyang na tinggai adalah kafé dan para munafék. Geukheun lé ureuëng watée tapeugah donya teungoh kiamat, nyoe donya ka kiamat. Ureuëng geukheun, "Mai gohlom iteubiet dajeue goe." Geukira gobnyan dajeue nyan kan siben jeuet geuplueng-plueng. Geukira lé ureuëng dajeue nyan maop. Kon go. Meunyoe teukeudi droeneuh neupeurhatikan dan droeneuh mantong na iman nyang gleh sajan. Meunyoe pikeran droeneuh göt mantong bak malam nyoe. Meunyoe Allah Taala mantong geubri akal nyang sehat bagi geutanyoe malam nyoe, kita tak bisa mengelak daripada dunia kiamat. Man Nabi Isa hana geutreun nanggroe Teungku? Nyoe lôn peugah, bék sampai kadang teulat eunteuk, takot-takot hana meureumpok peugah, ilôn pih watée lôn singkat that. Na bukti Teungku haba droen teungoh kiamat lom ka lôn peuyö droen. Kadang-kadang na ureuëng beusikap hana göt sagai haba Teungku nyan. Peue geujak peuyö-peuyö geutanyoe, kiamat siat takana, peue geujak peugah-peugah gak tamah-tamah. Hana reuncana lôn tamah beu. Nabi neukheun, "Auf, wahai Auf bin Malik, u'dud sitta asya' baina aidikum." Catat enam perkara yang ada di hadapanmu. Akan ada enam perkara besar yang itu terjadi semuanya dalam kehidupanmu. Kapan itu, ya Rasulullah? Setelah aku tiada. Watée lôn ka lôn woe bak Allah, maka Allah akan neupeulahé nam masalah. Itulah taraf paling membahayakan bagi hamba-hamba Allah, umat-umatku. Kalau kamu dipanjangkan umurnya oleh Allah, kamu akan bisa melihat enam perkara itu pasti ada di hadapanmu. Nyoe lagée nyoe Nabi neupeugah haba. Neutanyong lé Saidina Auf, "Ya Rasul, masa, kapan itu terjadi enam perkara? Dan apa enam perkara itu?" Enam perkara nyan adalah permainan kiamat. Pajan terjadi enam perkara nyan, ya Rasul? Nabi neujaweueb, "La yaqamu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Nyan antara laén. Antara laén nyang neujaweueb lé Rasulullah na padum-padum boh jawaban. Cuman malam nyoe lôn peugah saboh mantong keu gambaran, leubeh bak nyan neujak beuet ngat geusambong lom lé gurée. "La yaqamu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Wahai Auf, kiamat itu tak terjadi kalau belum sampai pembuktian pembebasan Baitul Maqdis. Kalau Baitul Maqdis tidak terbebaskan daripada tangan kaum Yahudi, Bani Israel, maka kiamat itu belum terjadi. Tetapi kalau seandainya telah datang waktu pembebasan Baitul Maqdis, orang Islam telah berkumpul, orang beriman telah berkumpul, kekuatan telah menyatu, mereka mengusir penjajahan Israel terhadap Baitul Maqdis, maka kiamat itu, enam perkara itu segera datang. Nyoe Teungku teungoh terjadi beuh. Cupo lôn peugah bak droeneuh, meunyoe na TV rumoh neupeudeb, meunyoe droeneuh bang na HP neukalon beurita beujeulaih, bék takalon peurmainan tok, bék takalon keulalaian tok. Jangan anggap itu berita konyol, tetapi itu berita yang sebenarnya. Rasulullah ka lheueh neugambarkan Donald Trump yang membuka pintu kiamat beserta para kabinetnya. Para Yahudi sepakat mengambil alih Palestina menjadi tanah yang sah. Mereka mensahkan bumi Palestin, Yerusalem, untuk bangsa Israel. Sah mereka melawan Al-Quran. Donald Trump telah membakar Al-Quran. Donald Trump telah merobek-robek Al-Quran dengan perkataannya dalam parlemen Gedung Putihnya. Dia berkata, "Hari ini kami bangsa Amerika beserta para sekutu, kami mengakui yang bahwa Al-Quds, Yerusalem, negara yang sah, ibu kota yang sah bagi negara Israel. Dan saya akan memindahkan duta Amerika dari Tel Aviv, akan saya pindah kepada tempat Yerusalem." Beungéh ureuëng Islam. Bangkét ureuëng Islam. Panaih donya. Meuhambo masalah. Siboklah bangsa-bangsa dunia. Termasuk kafé sendiri. Karena kafé nyan yo keu ureuëng Islam. Peue ikheun? Uroe pertemuan DK PBB di Amerika. Terlalu banyak negara yang tak setuju dengan Donald Trump. Jangan salah, mereka tak sayang kepada Islam sebenarnya. Jangan pernah menilai mereka telah berpihak untuk Islam. Tak ada perpihakan kafé keu ureuëng Islam. Beda Islam dengan kafé. Hana peue libat-libatkan antara kafé dengan Islam. Islam saboh geunaréh, kafé saboh geunaréh. Ureuëng Islam asoe syeuruga, kafé asoe neuraka. Untuk apa dan kapan persaudaraan ini telah terjadi? Kecuali bangsa munafik lah, manusia munafikun lah, yang takut miskin, yang takut terhadap hinaan makian di dunia. Merekalah yang mendukung pengakuan Amerika. Peue atra nyang dipriek lé Amerika deungoe? Al-Quran. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Soe keuneuk lawan na? Soe lawan Al-Quran nyan? Nyan keuh Amerika tukang lawan. Soe tukang lawan Al-Quran nyan? Ureuëng Islam nyang ka geumusyawarah ngon kafé. Allah sah membicarakan Al-Quds, Palestin, Masjidil Aqsa milék daripada ureuëng Islam. Tanoh Palestina milék Islam. Tanoh Palestina milék Al-Quran, milék Allah. Kok bisa dalam tiba-tiba ureuëng dalam dunia nyoe, kafé dalam dunia nyoe, dan manusia-manusia yang berpura-pura Islam, tapi lebih condong kepada kafé, mereka percaya Yerusalem milék bagi bangsa Israel. Nyoe Teungku ka dipriek. Allah Ta'ala ka lheueh neuikat hubungan antara Palestina dengan Mekah. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala ka lheueh neupeuhijrah Nabi Muhammad. Hijrah Nabi Muhammad pertama dalam dakwahnya. Setelah Nabi mendapatkan risalah wahyu, maka Rasulullah dalam waktu itu juga Allah Ta'ala perintahkan untuk Isra dan Mi'raj. Nabi neumi'raj kon dari Mekah langsung geuék u langét. Tapi geumé lé Jibril melalui perintah Allah dari Masjidil Haram geuba u Palestina. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, peue hanjeuet geuék langsung ju? Peue meunyo geuék langsong hai teungoh lé burak. Beupayah jak ilée, lagée peusawat tinggai landas, payah iplueng ilée dudoe barô iék. Kon, karena Nabi ka lheueh neupersiapkan lé Allah, neutreun daripada pertemuan dengan Allah. Setelah bertemu dengan Allah, maka Nabi akan diperintahkan untuk sembahyang lima watée. Cara sembahyang lima watée na kiblat, artinya na arah dalam sembahyang. Ke manakah kita akan menghadap? Maka jawaban Allah kepada Nabi Muhammad, waktu Nabi turun dari langit, lheueh geuteurimong sembahyang bak Allah, Allah Taala tak di langit. Allah Taala hana i langit, Allah Taala hana peuteumpat. Nyoe bék takait-kait masalah, walaupun na aliran uroe nyoe di Indonesia dan bahkan di Aceh terlalu kuat, mereka menganggap Allah Taala berada di langit. Itu perkataan salah. Dan siapa yang mengiktikadkan Allah Taala di langit, maka murtadlah kamu. Neraka sudah dipersiapkan untukmu. Bahaya. Payah beuet, oh. Hanjeuet barang-barang kaho. Dai lôn hana mungkin lôn jak peujeulaih ata nyan trang-trang that ateueh droeneuh inoe. Karena watée lôn cukup singkat dan hana mungkin lôn peugah saboh masalah beutrang beumeundetil, takot-takot na peue laén nyang lôn keuneuk peugah. Man pakon hana peugah nyan ju saboh masalah engko. Meunyo nyan tok lôn peugah takot-takot lé ureuëng droeneuh pih meurasa bosan, sabab nyan payah intat bacut-bacut, hanjeuet kontan-kontan. Nabi geumé u Palestin, lheueh geuseumayang dalam Masjidil Aqsa, barô neubeurangkat. Watée Nabi ka neutreun, neupeutreun lé malaikat, iho u Masjidil Haram lom. Nyan beungoh nyan Jibril dong imum. Nabi Muhammad jeuet keu makmum. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai Jibril, arah manakah kita akan menghadap dalam salat?" Jibrail geupeutunyok, "U Masjid Palestina." Keudeh u Masjidil Aqsa. Nyoe jeuet keu huköm bagi geutanyoe ureuëng seumayang, han sah seumayang meunyo seukeudar hadap keu barat. Yeh keudeh barat, takheun trok usalli. Saja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat, lôn hadap kiblat karena Allah Taala lam até teuh. Allahu Akbar. Lam até tanyoe, lôn seumayang Isya peuet rakaat, saja lôn seumayang Isya peuet rakaat, lôn hadap kiblat. Pat kiblat? Putra kiblat. Arti kiblat adalah mukabalah, hadapan yang diperintahkan untuk hadap. Artinya kita bertentangan. Pandangan geutanyoe u arah kiblat. Artinya Ka'bah, lagée Nabi peugah, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Lagée nyan nyang na dalam Al-Quran. Han sah taseumbahyang, tapeugah tahadap Ka'bah, tapeugah tahadap kiblat, meunyoe geutanyoe hana tazan, hana tatem ijtihad nyang bahwa seumbahyang nyang tanyoe peubuet, insya Allah tanyoe beuna-beuna tayakin, dong tanyoe keu keudeh memang beutôi dalam até tanyoe, insya Allah dong lôn nyoe sesuai deungon arah kiblat. Nyoe meulasah tanyoe keu keudeh. Nyoe meulasah tanyoe berarti menghadap keudeh u Ka'bah. Ék timang teuma meulasah nyoe deungon Ka'bah. Ohom nunggu. Tanyoe takalon bak kompas. Jiôh ureuëng pareksa, tajak ngieng ureuëng ahli dalam ilmu falak, tayue ngieng arah kiblat. Ureuëng nyan pih geungieng dari sinoe. Han deuh takalon nunggu Ka'bah jiôh that ipat i Meukah. Maka geutanyoe geuyue yakin, geuyue ijtihad, walaupun ka tadong ka meuho arah, tapi beuna lam até teuh nyang bahwa insya Allah dong lôn nyoe timang deungon kiblat. Watée Nabi ka geudong imum, geutanyong lé sahabat, "Ho keue taseumayang, ya Rasulullah?" "Keu Masjidil Aqsa." "Pat Masjidil Aqsa?" "Nyan keunan keue," geupeugah Nabi. Watée Nabi ka neupeugah meunan keue, nyoe keunan keu Masjidil Aqsa. Kiban cara Nabi geujeuet peugah keunan Masjidil Aqsa? Pakon beurani keunan geupeugah? Karena ka lheueh geujak malam Isra Mi'raj. Nyoe teungku tujuan di antara hikmah Nabi geumé u Masjidil Aqsa. Dudoe watée trok u Madinah, watée barô lheueh Nabi hijrah u Madinah, barô geubalek keudeh u Masjidil Haram. Nyan teungku sedikit persoalan. Maka uroe nyoe sudah sampai pada kekuatan yang paling penting. Nyoe uroe nyoe tatem ngon han tatem terserah. Yang jelas kiamat sedang terjadi. Bangsa-bangsa Islam uroe nyoe bersatu. Ureuëng Islam yang sayang kepada Islam uroe nyoe ka bekerja. Peue bekerja? Mereka berlomba-lomba datang ke Palestina untuk berperang membela Baitul Maqdis. Pakon ureuëng nyan geujak bela Baitul Maqdis? Geujak peugét pagar beutis. Baitul Maqdis adalah rampasan bagi tiga agama. Yahudi direupah Baitul Maqdis. Yahudi dineuk cok Masjidil Aqsa. Awak Kristen ineuk cok Masjidil Aqsa. Ureuëng Islam juga merampas Masjidil Aqsa. Nyang keujeuet masjid nyan uroe nyoe dikunci. Ureuëng Islam hanjeuet tamong, Kristen hanjeuet tamong, awak Yahudi hanjeuet tamong untuk beribadat. Lé awak Yahudi, ineuk cok meuseujid, ineuk jok keu dajeue. Lé awak Kristen, ineuk cok seumeujid nyan, ineuk jok keupada Isa Almasih ataupun Yesus kata mereka. Bagi geutanyoe ureuëng beriman, kita tak percaya dengan kata mereka. Kita mempersiapkan diri, inoe di Aceh tanyoe tameudoa, inoe di gampông tanyoe tameudoa, hana payah tajak keudeh, pajan Baitul Maqadis nyan bebas. Watée ureuëng Islam nyang geupeugah droe Islam, ka beutôi-beutôi geutem seumayang mandum, ka geutinggalkan buet keujahatan, tanyoe inoe di meulasah mé, hana lé nyang buka aurat, tanyoe inoe di meulasah mé, hana lé nyang bloe buntut, tanyoe inoe di meulasah mé, hana lé nyang tinggai seumayang, tanyoe di meulasah mé, ka mandum-mandum ibadat seumayang, ka tatem peudong jamaah, ka tatem jak beuet. Waktu itulah kita berdoa pada Allah, "Ya Allah, bebaskan Baitul Maqadis." Maka dengan itu doa, Baitul Maqadis akan dibebaskan. Hana meusti jak keudeh. Ngon sikrek doa inoe tameudoa, meunyoe ka beutôi buet teungku, nyan insya Allah kafé Yahudi nyan akan geupanco binasa lé Allah, meusaboh hana tinggai. Uroe nyan teungku na pakat kheun doa, lôn na lôn doa. Watée ban-ban awak Yahudi Amerika ijak peugah Baitul Maqadis nyan ka ijok keu awak Israel, rata dayah, rata masjid ureuëng geumeudoa. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wa ahlikil kafarata wal yahudin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wal Palestin, wa ahlikil kafarata wal yahudin. Amin, geuseuôt lé ureuëng ilikot. Meuribée droe ureuëng seuôt. Rata masjid baca doa nyan, watée ban-ban uroe nyan. Ban-ban seuuem uroe nyan. Dudoe trok kafé jak peugah hana cocok nyan pengakuan Donald Trump, ureuëng pungo jih nyan. Padahai kot, nyan awaknyan sedang memutarkan filem baru. Awaknyan sedang berpolitik. Ikheun sabe keudroe-droe, nyoe kon hana kudong rot kah hai Amerika. Meunyoe tadong rot Amerika, nyoe maté teumandum. Nyan meunan ipeugah. Nyang keujeuet dong rot deh ladub. Jadi nyoe na ureuëng mita sumbangan bak mandum para hadirin, mak, abang, lam ramé-ramé tanyoe malam nyoe nyang meureutoh-reutoh tanyoe. Na ureuëng nyoe geujak mé kotak amal, keupeue péng nyan, nyang pat meulasah. Nyoe meulasah droe, nyan kon meulasah lôn. Neujok, bék neupeukriet droe, kiamat ka trok. Bék neukubah péng lé han reumpok meubloe. Méuh nyang na i rumoh ka jeuet kueh, peubloe jak peugét meulasah ka deungon lheueh-lheueh. Bék meudaleh-daleh. Ha, neujok beujai-jai. Bék lé neupeukriet droe, ubé nan péng neumé malam nyoe neujok ju keudeh. Nyan amalan geutanyoe ju takira. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neuteupeugét lôn nyoe ngon beureukat lôn meuseudeukah nyoe, beugét lôn ya Allah. Beugét aneuëk lôn. Beurôh lôn dalam syeuruga." Bék 1000 Nabi kan 1000 teungoh yum syeuruga. Nyang 1000 jok pulang, cok laén keunoe bak lôn. Péng 2000 pulang. Oh, meuseudeukah 1000 ka 2018, malée ata. Engka masen hai bi 1000 lé. Ranub tanyoe droe kubloe 2000 saboh. 2 boh geuboh. Meuti yum ranub saboh 1000 angku, meunyo labang beuton 1000 teungoh sini. Ha, jok beuleu-leu. Bèk tajam-tajam that neujak di dam rumpok. Neupeuduek beutrép-trép ikeue neungieng meuhana geuboh bèk neujak-jak. Nyang teuh neupeuduek trép neujaga bèk gadôh ata nyang kana. Ha, tadeungoe peucaya lé ureueng lawét nyoe celeng-celeng teumeuji ikoh ranté. Nyoe, bak koran ka itamong malée até keudeh. Ka, nyoe uroe nyoe Teungku sedang dalam masalah besar. Ureueng geumeudoa, "Ya Allah, neupeumeunang ureueng Islam, neupeumeunang ureueng Palestin. Wa ahlikil kafarata wal yahudin. Neupeuanco kafé Yahudi nyan, ya Allah. Neupeuanco kafé Israel nyan, ya Allah. Neuyue tak bak geulanteue, ya Allah." Amin, iseuôt lé ureueng. Blét kilat, pruek itreun geulanteue, ulok sukon itreun. Tayue tak Yahudi Israel, itreun geulanteue, ulok sukon ngon uni tham. Han tajeuet kheun lé keu itreun batée. Alah hana ipeugah lé geulanteue na, kutak nyoe ilée dan kutak Yahudi jih. Meunyoe kutak Yahudi jih tinggai Yahudi nyoe, kon cit. Nah, hana payah itreun lé Teungku, ubah mantong. Maka, nyan lheueh peungumuman nyan, ka na neungieng malam baroe. Nyoe lôn peugah nyoe ilée biôk roh na teuingat lôn. Malam Hamèh nyang ka u likôt, 3 minggu nyang ka u likôt. Bumi ini gelap, dunia ini gelap gulita. Lheueh meugreb, gerhana peunoh, buleuen mubacut cahya Teungku hana deuh. Nyoe bahaya Teungku. Nyoe lôn peugah bak droen bék neupeugah donya nyoe gohlom kiamat, ka kiamat. Hana gerhana seupôt-seupôt buleuen. Hana gerhana brat-brat that, keucuali siteungoh kiamat geupeugét gerhana meunan lé Allah. Itu beuntuk protes nyang na bak mata uroe, beuntuk protes nyang na bak buleuen keupada manusia nyang lalé deungon maksiat. Ilôn lôn peugah Teungku, lam beuet-beuet lôn lôn peugah, lôn deungoe haba gurée-gurée lôn. Hana lôn peureumeun ureuëng peukabeh, na ureuëng kheun, peue nyang Teungku Yaksob ka geupeugah nyoe geupeugah jih, pat geu-eu nyan, kiban cara gak ramal meunoe gak ramal meudeh. Na ureuëng nyoe nyang pat lam meulasah, nyang lôn mé rombongan anggota Dalaé, juga anggota beuet teutap, nyang malam nyoe geulakée seutôt lôn jak keunoe. Na lôn, na geujak. Limong kamoe beurangkat bunoe. Peuet lôn beurangkat dari Jeunieb. Neutanyong bak ureuëng nyoe na lôn peugah bék sang-sang lôn lôn jak peungét-peungét droeneuh. Kon lôn peugah lôn meunoe lôn meudeh. Lôn peugah kareuna na lôn deungoe gurée lôn peugah. Peue geupeugah? Meunyoe barojéh masa Rasulullah, bék ôk gerhana Nabi geupakat seumayang. Bacut gerhana buleuen, meubayang mantong cahya buleuen meuhi seupôt, Nabi geupeugoe sahabat teungoh malam geupakat seumbahyang gerhana. Pakon bagaih that geupeugoe ureuëng untuk seumayang gerhana? Kareuna Jibril geupeugah bak Rasulullah, "Muhammad, beudôh, dunia sedang dalam malapetaka." Takot-takot Muhammad, meunyoe hana tamohon bak Allah Taala, meunyoe Allah Taala geutôb buleuen, singoh beungoh geutôb mata uroe, geutôb buleuen, geutôb mata uroe. Lhée uroe lhée malam geutôb lé Allah, singoh beungoh iteubiet tajeue. Geuklik Rasulullah. Han geureumpok Rasulullah. Pinggang ija krông. Teungoh neumat ija neuplueng neuhôi sahabat. Neupakat seumayang, baik gerhana uroe ataupun gerhana malam. Bék ôk Teungku gerhana masa Rasulullah. Hana gerhana lagée gerhana tanyoe. Tapi kon, i Aceh, bék tapeugah pat laén, i Aceh, malam Hamèh, ureuëng kon geujak seumayang, teumasok inoe gampông nyoe. Dong bak binéh pasi, dong bak binéh jalan, poto buleuen teungoh gerhana. Mang gampông ureuëng. Ureuëng nyan di Jakarta, teungoh gerhana buleuen, peuduek ben-ben lom. Menyambut kedatangan gerhana, man kon pungo bui nyang teuma geulanteue tak. Itanyoe hana teumpat meudong, pih awaknyan ka jipeugét piasan nyang kon-kon ideh. Peue jipéh ben nanggroe teungoh lam bala, nyan ka jicukôp kurang aja ka manusia uroe nyoe. Idroe hai tem got kulé uroe nyoe. Kupike ka, 2017, 2018 ka tumbon, teupaji ka meutamah peujuet. Nyoe jipoh hana tumbon lé, sang meunyoe lawét nyoe hana tumbon nyoe ka abéh. Meunyoe beureukat lôn kheun, hana tumbon mulod nyoe, tumbon mulod ukeue. Hai meunyoe lam buleuen mulod hana tumbon, pajan tumbon lom. Buleuen mulod nyan makanan gét-gét. Sie manok, sie iték, sie kaméng, boh iték masen, boh manok sambai. Eungkôt panggang, haiek teungkôt nyoe geupeuduek tabak jih. Nyang peunteng lé ureuëng po rumoh nyan beutapajoh mubacut, kareuna ka hék geumeukhanduri. Tapi droe ku haiek ku. Kon hana mangat, mangat. Na reuncana taneuk pajoh cit deuk teuh. Cit ka tatheun deuk ka dibunoe ka tajak. Takarat-karat hana tadong sapat tapajoh bu keudeh bak rumoh khanduri nyan beu. Teungoh taneuk pajoh bu ka geupeugah lé ureuëng di sampéng. Nyoe gurée eunteuk neuceukeut bacut. Inoe gampông kamoe. Hanyoe tapeugah ju lé teungoh tapajoh bu eunteuk roh nak koh hana teuingat teuli. Tameudoa bék tuwoe neuh, nyan geukheun lé ureuëng kheun até lôn jak-jak. Inoe hana soe bi laporan sapeue, sabab bunoe na saksi hana soe peugah. Tapi hai lôn pajoh sit teuingat-ingat lôn keu masalah tageupeugah-peugah lé ureuëng. Nyoe inoe gampông nyoe Teungku, nyan barô taneuk ap bu, mang ka tadeungoe nyan ilée. Geukheun, nyoe inoe gampông kamoe Teungku, ureuëng taleuek lhée, hana payah peucina buta, meunikah barô hana payah, geucingklot geuwoe ju lom. Tapajoh bu. Ureuëng lheueh taleuek lhée, woe lom hana payah peucina buta, hana payah meunikah lé. Neupajoh bu droeneuh. Pingan-pingan nyang paih taphok, ureuëng-ureuëng peugah nyang paih takhôb. Kan geupreh lé tapajoh bu mbéuk, mbéuk lam pikeran geuh. Meunyo han geubi geupeugah han, jipeugah peuluwat-luwat tanyoe. Barô taneuk ap bu ka geukheun, nyoe inoe gampông nyoe Teungku, buntut. Geubloe ureuëng buntut, geubloe buntut inoe gampông nyoe Teungku. Awai geukira lumbôi buntut ngon rakaat seumayang suboh. Nyan meugreb, sigohlom geujak u meulasah geupiôh ilée, geujak kira ari paih. Hana gadôh-gadôh peunyakét. Nyang bloe ureuëng tuha-tuha, ôk ka putéh, igoe ka teulheueh. Ék neupajoh bu droeneuh nyan masalah. Ék neuh. Ka meunyo lakoe droe ureuëng bloe buntut, peue han ék neuh laén na lom. Peue raya-raya that neukhém na ureuëng bloe that inoe. Nah. Nah. Piôh bang, bék lé pungo piôh. Kon nyan, kon piasan nyoe. Nyan piasan Donald Trump. Nyan piasan kafé, piôh keudeh. Hana lôn kheun ayat, hana lôn kheun hadis, kon buet ureuëng Islam nyan. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, piôh. Meunyoe droeneuh umat Nabi Muhammad, piôh. Meunyoe droeneuh yakin meureumpok ngon kiamat, meureumpok ngon sidang Allah, neupiôh. Laén hana lôn kheun ayat. Kon han jeuet lôn, hana lôn kheun cit. Pakon hana kheun mama saboh ngon meutamah yakin ku, meunyoe lheueh kukheun neubloe lom, beuitak lé geulanteue jeuet. Bék cit ku. Hai tanyoe hana bloe, peue han jeuet. Ié ureuëng bloe, hana payah ngku, tacuba untuk piôh, neupiôh keudeh. Óh lheueh nyan gerhana malam baroe, lôn kheun, putra lôn kheun. Nyoe ka lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh, lôn keuneuk peugah bak droeneuh, sabab ureuëng droeneuh meureumpok ngon lôn malam nyoe. Bék roh, bék entah hana lôn peugah. Neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet. Malam Hamèh gerhana, malam nyan malam Hamèh gerhana, malam Jumaat, ka meureumpok lôn ngon ureuëng nyoe lôn peugah teungoh-teungoh meudalail, teungoh-teungoh duek piôh bak dalail. Nyoe ka beuh, nyang geupeugah lé gurée-gurée tanyoe watée tabeuet-beuet jameun nyoe ka. Peue teuma ka gurée? Nyan gerhana raya nyang ka neujok lé Allah Taala nyan peutanda. Donald Trump ka dipeugah haba, Baitul Maqdis teungoh peuperangan, awak Israel ka abéh itimbak aneuëk ureuëng Islam, nyan aneuëk miet cék-cék ubé keu peudiyong nyang ya agam-agam, i Palestina meunyo ireumpok lé awak Israel, peue jak timbak aneuëk miet na imé budé, ipoh teungku aneuëk miet i Palestina. Pakon? Karena nyang yö awak Yahudi, lam kawan aneuëk miet Palestina nyang ramé aneuëk miet reutak-reutak droe mandum. Nyoe ék-ék mandum seureutak aneuëk miet Palestina. Óh lheueh nyan nyang manyang bacut teuk seureutak meunan. Pakon lagée nyan geupeulaku lé Allah? Allah na peue nyang geusöm di Palestina. Ada Imam Mahdi ngku. Nyoe nam peukara. Watée ka bebas Baitul Maqdis, nyang peubebas Baitul Maqdis seupeunôhnya adalah Imam Mahdi. Pane ureuëng Imam Mahdi nyan? Ureuëng Palestina. Lahé di Palestina. Soe Imam Mahdi nyan? Cucoe, cot, cah cong Nabi Muhammad, artinya keturunan Rasulullah. Kiban beuntuk Imam Mahdi nyan? Nabi neujaweueb, "Khalquhu khalqi." Beuntuk Mahdi itu adalah lagée beuntuk lôn. Pakon geukheun keu gobnyan Mahdi? Karena gobnyan ureuëng nyang pakat ureuëng bak buet keubajikan. Meunyoe nan droe geukheun Al-Mahdi, meunyoe nan droe geupeugah lé Rasulullah, dia pada waktu itu, kalau dia telah datang, dia itu akan diberi nama seperti namaku. Wa ismuhu ka ismi. Namanya bagaikan namaku. Neukalon dubna Rasulullah neutarawang. Pat jameun-jameun, ribée thon nyang ka u likot, Nabi ka geugambarkan akan lahé Muhammad yang digelar dengan Al-Mahdi. Yahudi, yai, takot-takot lam kawan aneuëk nyan na Al-Mahdi. Al-Mahdi itulah yang akan membumihanguskan negara Israel. Nyang keujeuet itimbak ubena aneuëk ureuëng Islam di Palestin. Ipike lé awaknyan abéh ngon itimbak-timbak. Allah Taala geupeulahé aneuëk miet meulalui rahim ureuëng inong Palestina. Ateueh nama aneuëk miet lahé di Palestina, mandum teungku dalam keuadaan keumbar. Hana aneuëk miet di Palestina watée lahé dalam keuadaan cacat. Rata-rata aneuëk Palestina, walaupun nanggroe teungoh prang, walaupun makanan han sép, walaupun udeb seadanya, tapi hana mak nyang meulahirkan nyang gizi gobnyan han sép. Mandum mak sehat, geupeulahé aneuëk lé ureuëng inong Palestina, sikali meulahirkan paling kurang dua droe aneuëk miet. Nyan teulahé aneuëk Palestina meupasang-pasang, keumbeue aju. Nyang le agam, baroesa lam minggu nyang ka u likot, na lôn kalon ikirém gamba lé ngon. Alhamdulillah, barakallahu lana wa lahum. Nyang meunan geutuléh, telah datang lagi pejuang Islam di Palestin. Geukirém foto bak lôn. Aneuëk ureuëng Palestina, tiga melahirkan, lhée droe lahé. Saboh inong, dua agam. Pakon lagée nyoe cara geupeulahé lé Allah? Geusong glab, bék ituri lé awak Yahudi, nyang teuh Al-Mahdi. Nyang ka jeuet geupeulahé aju-aju. Geujok, geujok, geujok lé Allah. Ipoh ureuëng lé kafé, ipoh aneuëk miet lé awak Israel dua boh nanggroe, Suriah ngon Palestin. Pakon ipoh aneuk miet nanggroe Palestina ngon nanggroe Suriah? Ada yang mengatakan bagi mereka, kalau tidak Imam Mahdi itu terlahirkan di Palestina, berarti dia akan dilahirkan di Suriah. Nyang keujeuet dua boh nanggroe nyoe ipeuhabéh, ipeuhabéh bijéh-bijéh. Ureuëng mumè di Palestina itimbak, han dilindungi, hana meulanggar HAM. Nyoe teungku keujadian telah teujadi. Lôn peugah, nyoe ikeue nyoe, nyoe gerhana ka lheueh. Nyoe lheueh gerhana geumpa beuh. Geupeugah lé gurée-gurée tanyoe watée tabeuet jameun, kiamat, watée ka teujadi kiamat geumpa siat-at. Tapi meutamah-tamah toe, beutôi-beutôi siat-at geumpa, rayeuk-rayeuk aju geumpa. Lheueh gerhana. Nyan lam lungkiek gerhana, geumpa. Lam lungkiek geumpa, gerhana. Geubi lé geumpa raya lé Allah, reuloh lé rumoh ureuëng. Beudôh ureuëng nyang ka reuloh rumoh, mita péng, peugét rumoh lom. Hana teuingat geuh, pakon han geuduek ju apa adanya. Ureuëng geukarat-karat geupeugét lom rumoh nyang ka reuloh nyan. Karena mereka takut tak ada tempat duduk di dunia. Óh lheueh nyan lheueh geumpa, gerhana lom. Gerhana uroe, gerhana buleuen, gerhana uroe, gerhana buleuen. Nyoe ngon kon, lôn uroe nyoe ka lôn kheun nyoe, dan óh watée lôn deungoe-deungoe geupeugah lé gurée-gurée nyang tuha-tuha, memang uroe nyoe pribadi lôn, lôn peunyoe. Malam Hamèh gerhana, barô dua goe teungku. Lam sigoe minggu nyoe, bunoe inoe geumpa sitathée kah? Ilôn ijinieb lôn thée, na geumpa bunoe seupôt mi. Na, baroesa, pajan baroesa? Uroe Seulasa. Uroe Seulasa leubeh rayeuk bak nyan geumpa. Ilôn ideh itaké ngon lôn. Lôn thée geumpa nyan meuhayak-hayak. Geu-SMS lé ngon. Geumpa gurée. Pat geumpa? Geujaweueb, di Meulaboh. Bunoe di Meulaboh cit. Nyoe preh teungku bak geutanyoe. Pajan geumpa? Nyoe hana peugah-peugah lé. Nyan awak BMKG nyan ka iem. Peue peugah geuntot ih. Ai ya uko-uko geumpa jih. Hana geupeutimu ôk jih rayeuk tuwah. Peue tameuhabéh-habéh ngon ileumèe Allah Taala. Masalah mereka memberi sinyal, memberi tanda, silahkan. Tapi tidak, ini bukan permainan. Ini detik-detik negara dunia mau Allah Taala hilangkan. Nyang keujeuet neutobat. Neutobat. Watée ka lheueh geumpa-geumpa brat-brat nyoe, ureuëng ka hana aman lé, nyan barô gerhana total, 3 uroe 3 malam. Pajan? Nyan benteng bak lôn, ilôn pih hana kudujan. Meunyoe panyang umu sama-sama taeu teungoh. Gerhana malam, gerhana buleuen dari Maghrib sampai suboh. Teungoh beungoh meusambong ngon gerhana mata uroe sampai Maghrib. Óh lheueh Maghrib meusambong gerhana buleuen lom sampai beungoh. Óh lheueh nyan beungoh meusambong gerhana mata uroe lom sampai malam. Óh lheueh nyan malam meusambong gerhana buleuen lom sampai ngon suboh. Teungoh beungoh iteubiet mata uroe lagée biasa, peungeuh donya. Nyan 15 minét lheueh peungeuh donya. Ureuëng teungoh geukhém-khém kareuna donya ka peungeuh lom. 15 minét keumudian, ureuëng ka ap-ip, ka geuplueng hana geuteuho dong, aneuëk-aneuëk geukeubah lam ayôn, aneuëk lam lingkue geutiek geukeubah sinan, geuplueng ureuëng tanpa arah. Kenapa? Sudah datang berita, Dajjal, ada makhluk aneh telah keluar. Makhluk itu dinamakan dengan Dajjal. Kapan itu? Kita lagi menunggu. Nyang keujeuet bék neupeugét piasan lé. Nyang muda-muda tobat. Nyang rajin-rajin ibadat bék lé neupiôh. Nyang ka neujak beuet, neutamah peuyakin droe untuk jak beuet. Masalah udeb lam donya nyoe biarkanlah apa adanya. Ubé ukuran meumada udeb mantong. Rumoh gohlom lheueh bék lé neupeulheueh, neuduek aju bak teumpat nyang ka jeuet neuduek nyan. Bék lé nak pike keu neupasang keramik, neucok aju keudeh keramik nyan, adak hana keramik teungeut teuthit. Bék tabloe nyang meuhai-meuhai that lé. Hana arti teungku. Neucok péng nyan neujok keudeh keu agama. Péng nyang neukeubah-keubah neupeugét rumoh, neucok péng nyan neupeugét seumeujid ju keudeh. Jeulamé nyang ka neukeubah-keubah keu dayah barô, keu dara barô, cok peubloe jak peugét dayah keudeh. Di dara barô nyang teungoh preh-preh lakoe, peugét pengumuman meunikah aju hana jeulamé hana peue-peue. Keupeue jeulamé lom ho taneuk ba? Hana mampu cap. Paih meunan, eh? Paih, muham paih man sabab pri aneuk gob. Man hom, ka keuh pulang, pulang, pulang maséng-maséng. Lôn hana pat lôn paksa droeneuh. Walaupun droeneuh malam nyoe neudeungoe neuanggôk, lôn hana pat lôn paksa droeneuh. Siapa yang menerima perkataannya? Lôn sendiri teungku kadang-kadang brat. Pakon brat? Karena siapa pun punya dosa. Lôn juga manusia biasa yang ada kesalahan. Meunyoe tanyoe na kesalahan kepada Allah, watée datang kebenaran geutanyoe ragu untuk ata nyan. Hai Teungku, Biet-biet donya teungoh kiamat. Di antara donya sedang kiamat. Keujadian kiban hi ureuëng watée teungoh kiamat. Ni tatanyong. Kiban hi ureuëng teungoh kiamat nyoe? Nyoe keuh lagée hi geutanyoe. Kiban lagée hi geutanyoe? Uroe malam ureuëng geupeugah teuntang kiamat, tapi mayoritas manusia yang membicarakan kiamat, dia tak pernah menyelamatkan dirinya untuk kiamat. Hana reuncana peuseulamat droe nyoe. Bak babah lam keudè kupi, bak binéh jalan, di pasai eungkôt, bak teungoh blang, teungoh seumula, peugah teuntang kiamat. Tapi untuk jak seumayang hana teungoh lam blang, teutap seumula aju. Kiamat, kiamat aju, seumula, seumula aju. Ha, lé ureuëng peugah-peugah teuntang kiamat nyan gét, useuha geupeubuet laju. Kiamat ubé kiamat kiban tapeugét mah. Meunyo ka kiamat kiban tapeugét mah, siata ka kiamat. Put lôn mantong kiamat, awak-awak kah kiamat sih. Hai tamong nuraka singoh pagi. Pane lôn sidroe lam nuraka ka ramé-ramé deh. Hai tutong apui nuraka, man sidroe kutheun ka na kah-kah deh. Nyang meunan ureuëng geukira, geukira lagée magun bak khanuri, engku jeuet tulak apui baju-baju teupo. Kon. Kon, bék neumeulucu-lucu nyang hana lucu nyan. Maka, nyoe uroe nyoe, mari sama-sama geutanyoe membicarakan teuntang persoalan geutanyoe, bagaimana yang hakikatnya kehidupan geutanyoe ukeue. Hana tateu'oh gohlom. Nyoe peue seulamat ataupun hana, ék tapeuseulamat droe, han ék tapeuseulamat aneuëk, ék tapeuseulamat aneuëk, kadang-kadang han ék tapeuseulamat keluarga yang lain, maka ini juga bahaya. Maka bak malam nyoe, lôn sangat berterima kasih untuk semua para panitia dakwah, melalui daripada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para undangan, semuanya yang telah berhadir. Yang paling besar terima kasih nyang na bak lôn malam nyoe kepada mandum segenap para pemuda, baik ketuanya ataupun anggotanya, yang telah bekerja keras, yang ka lheueh berjuang sekuat tenaga. Maka peusan lôn malam nyoe bak droe nyang muda-muda. Percaya ataupun tidak, tugas lôn peugah. Meunyoe hana lôn peugah, nyoe akan bahaya bagi pribadi lôn. Lôn tidak ingin menambahkan kebahayaan lôn. Bahaya udeb lôn, lôn han ék lôn peuglah tiep-tiep. Malam nyoe nyang peureulée lôn peugah, keu mandum ureuëng droen nyang na di sinoe, neupatéh ngon hana neupatéh, pulang bak droen Teungku. Dan yang paling sangat-sangat saya berterima kasih untuk mandum gurée-gurée, para alim ulama, para gurée-gurée balée pengajian, pimpinan-pimpinan dayah, nyang lé ureuëng droe ka lheueh neupeubuet kamoe, ka neupeubuet lôn, neupeubuet kamoe mandum umat Nabi Muhammad, untuk kamoe membicarakan kebajikan. Dan ureuëng droen ka neumeudoa kepada kamoe, wahai gurée-gurée meutuwah. Terima kasih, hanya Allah yang dapat membalaskan kebaikan ureuëng droeneuh. Óh watée ureuëng droeneuh kalon kamoe dalam maksiat, ureuëng droeneuh susah. Seubeutôi jih peue nyang peususah droeneuh? Nyang hana seumayang kamoe, kon aneuëk droeneuh. Nyang hana seumayang kamoe, kon keuluwarga droeneuh. Idroen keuluwarga droeneuh ka abéh seumayang mandum. Tapi na ureuëng laén nyang udeb lam gampông droeneuh, hana seumayang, membawaki droeneuh hana teungeut bak watée malam. Terima kasih, wahai gurée meutuwah, droeneuh nyang ka meurasa prihatin terhadap keujadian nyang teujadi bak kamoe. Maka neumeudoa keu kamoe di teungoh-teungoh malam nyan. Biarkanlah Allah beuneubri peutunyok keupada kamoe. Beusadar kamoe, beu-ék kamoe ikot nyang beutôi, beu-ék kamoe teuladankan keuhidupan Nabi Muhammad. Artinya, kami ini adalah umat Muhammad yang masih banyak dalam dosa. Doakan kami, semoga kami benar-benar hamba yang bisa bertobat daripada kesalahan, yang benar-benar percaya terhadap datangnya kiamat, dan benar-benar kami mempersiapkan diri untuk beribadah kepada Allah. Maka terima kasih, wahai gurée-gurée kamoe. Óh lheueh nyan keu gata nyang muda-muda, peusan lôn bak malam nyoe, ateueh nama panitia dakwah, beurangkasoe mantong nyang na jok péng walaupun 5000 rupiah untuk acara Maulid bunoe uroe, untuk acara malam bak malam nyoe, beurangkasoe mantong nyang ka neujok sumbangan walaupun 2000 rupiah untuk peugeunab santunan aneuk yatim nyang dipeurakasai oleh para pemuda. Wahai para pemuda Desa Meulasah Mé dan para pendukung acara nyoe bak malam nyoe, terima kasih ateueh nama pribadi lôn ucapkan. Ureuëng droen malam nyoe kon panitia dakwah, ureuëng droen malam nyoe kon panitia meulasah, ureuëng droen malam nyoe kon panitia masjid, ureuëng droen malam nyoe yang sebenarnya adalah panitia Islam. Ureuëng droen malam nyoe adalah panitia agama. Pertahankan ini jabatan, karena tak mudah kita mendapatkan ini gelar, karena langsung Allah Taala nyang jok. Keudali jih dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, soe nyang piléh tanyoe jeuet keu keutua agama, soe nyang piléh geutanyoe jeuet keu panitia agama, droe geuh Allah. Nyang intat surat peungangkatan soe? Malaikat Jibrail. Nyang baca surat peungangkatan geutanyoe soe? Nabi Muhammad. Tertulis dalam Al-Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Bèk na trét lé. Peusan lôn malam nyoe, wahai para pemuda, jangan jadi pengkhianat, jangan jadi pendusta, apalagi penista bagi agama Allah. Jangan lagi jadikan kalian munafik ataupun seorang pecundang yang sok tahu terhadap Islam, yang seolah kita sudah banyak amal, tidak perlu lagi untuk beribadah. Han sép ngon peugöt dakwah malam nyoe. Nyoe malam nyoe ureueng droeneuh neuundang lôn meulalui telepon gurèe lôn. Neupeuyö-peuyö lôn malam nyoe, neuyue telepon bak gobnyan, walaupun hana nan dudoe lôn teupeue gobnyan. Lôn telepon balek, lôn tanyong peue teuma na gurèe. Watèe kamoe soe-soe telepon, hana lôn angkat watèe geutelepon phon. Lôn tanyong nyoe soe, neupeugah, "Lôn Teungku Din Batèe." Barô muphom lôn. Nyoe malam nyoe nyang undang lôn kon sidroe ureueng, ureueng droeneuh. Ureueng agam i gampông nyoe, ayah-ayah aneuk miet i gampông nyoe malam nyoe neuundang lôn neuyue jak keunoe. Alhamdulillah. Dan nyoe ka trok lôn jak. Droeneuh mak nyang inong-inong, setuju ureueng droeneuh. Watèe geupeugah-peugah lé ureueng nyoe, nyang peugah haba i gampông geutanyoe dakwah kali nyoe, bak Maulud kali nyoe Teungku Pulan. Ka jeuet neupeugah. Lé aneuk muda, mereka bekerja keras, mita cara, mita seulah, mita ceulah. Kapan ada waktu renggang, pajan na watèe seulang, geuyue telepon lôn. Nyang seubeuna jih keujadian nan teubeut. Nyang aneuk muda uroe nyoe undang lôn. Aneuk dara malam nyoe undang lôn meulalui panitia. Masyarakat neuundang lôn meulalui panitia. Nyang kubé buet nyang undang lôn ka ureueng droeneuh. Allah. Allah yang memberi takdir kepada lôn. Dan Allah juga memberi takdir kepada droeneuh. Allah Taala yang mentakdirkan bak malam nyoe geutanyoe meureumpok. Cuman meulalui deungon cara geutanyoe. Nyang kubé buet, gohlom lahé droeneuh, gohlom lahé lôn, gohlom lahé ma lôn. Allah Taala ka lheueh geupeuteuntèe watèe. Nyoe bak malam nyoe. Nyoe bak malam nyoe, lôn tem ngon han lôn tem. Tanggai 8, malam Jumat, buleuen 2, 2018. Lôn ka geupeusah lé Allah Taala jak dong ateueh peudiyong droeneuh. Leubeh awai. Dan ureueng nyang jak keunoe malam nyoe juga lagèe nyan. Lôn hana lôn undang droeneuh, neujak keu droeneuh. Artinya, undangan Allah nyang geupeujak bak geutanyoe meulalui deungon takdir dan ilham Allah. Nyang teujadi bak malam nyoe, droeneuh nyang ka jeuet keu ayah aneuk miet, malam nyoe adak hana neupeugah, tapi nyang kubé buet ka neupeugah. Neujok mimbar keu lôn, neupeugöt peudiyong lagèe nyoe, neujok mic keu lôn bak saboh dua boh. Peue teuma neuyue peugah? Hai gurèe meutuwah, neutulông peugah siat, aneuk agam lôn cukôp beu-o di seumayang. Aneuk agam lôn cukôp beu-o ijak bak Jumat. Aneuk dara lôn han item tôb ulèe. Peurumoh lôn han item ibadat. Keuluwarga lôn han item jak beuet. Hai gurèe meutuwah, neubantu lôn siat. Neuci peugah bak aneuk lôn, neuci peugah bak peurumoh lôn, neupeugah bak keuluwarga lôn. Meunyoe awaknyan dimeuyah ngon lôn, meunyoe ureueng inong lôn dimeulakoe ngon lôn, lôn lôn meukeuluwarga ngon awaknyan. Nyan aneuk nyan darah lôn, peurumoh lôn nyan geupeusah lé Allah deungon nikah nyang ka lheueh lôn teurimong jameun. Maka neupeugah bak awaknyan, meunyoe beutôi dimeuyah ngon lôn, meunyoe beutôi dimeulakoe ngon lôn, meunyoe beutôi dimeukeuluwarga ngon lôn, bèk neubi peutamong lôn dalam neuraka. Hai gurèe meutuwah, neutulông peugah siat bak keuluwarga lôn, neutulông peugah bak aneuk agam lôn, beuitem seumayang meunyoe lôn yah hai. Teukeudi meunyoe han item seumayang, keupeue si jih dimeuyah ngon lôn? Beurati dijak kheun yah keu lôn, meunyoe jih han seumayang, sah ijih ditiek lôn dalam neuraka. Nyoe maksud daripada ayah-ayah droe keuhai aneuk muda. Nyoe maksud daripada ayah droe keuhai aneuk dara. Geupeugöt dakwah malam nyoe, geuyue peugah bak lôn, awak kah bèk lé kapeubuet maksiet. Kon han geupeugah keu droe geuh, hana geutu'oh peugah kadang. Idroeneuh mak ya inong-inong. Geulantoe neupeugah nyoe neujak duek ikeue lôn geulantoe neuyue peugah. Gurèe, lôn na lakoe lôn yah aneuk miet lôn. Nyan bak darah aneuk nyan, bak tuboh aneuk nyan na ié susu lôn. 2 thon lôn bi ié susu keu aneuk. Lôn suet darah, gapah lôn jok keu aneuk. ngon ié mata lôn peurayeuk jih. Teutapi uroe nyoe, hai Teungku, aneuëk lôn han seumayang. Aneuëk lôn uroe nyoe idhôt-dhôt lôn. Watée lôn jak jok beuet ipeungeut lôn. Óh watée lôn yue buet bak buet nyang beutôi dilawan lôn. Nyang aneuëk lôn nyang inong-inong, aurat ipuka meunan-meunan hana sopan pakaian. Watée lôn peugah idhôt lôn, lagée-lagée hi lôn nyoe kon mai. Nyan haba droeneuh mak geulantoe neuyue peugah bak lôn. Neuduek ikeue lôn, maka até lôn malam nyoe ipeugah ata nyang na bak até droeneuh. Adak jeuet lé Teungku, beugeupeugah beuôk masalah aneuëk dara geutanyoe, beugeupeugah beuôk masalah aneuëk muda geutanyoe. Nyoe ka lôn peugah, kareuna bisikan até nyan deuh tadeungoe. Kareuna ilôn lôn jak juga lillahi ta'ala. Biet-biet lôn jak bantu droe lôn, lôn jak bantu ayah lôn nyang geuéh dalam alam barzakh. Lôn hadiahkan pahala nyang lôn peugah malam nyoe. Kalau seandainya Allah memberi pahala, beutrok pahala keu gurée-gurée lôn, beutrok pahala keupada ayah lôn nyang ka lôn keubah di alam barzakh. Hai aneuëk meutuwah, meunyoe nyoe ma nyan ma tanyoe, meudarah-darah jameun bak geupeulahé geutanyoe, siteungoh maté bahkan rab-rab maté, patuhilah naseuhat orang tuamu. Meunyoe beutôi gata tameuma, meunyoe beutôi gata na ureuëng syik, meunyoe beutôi tanyoe nyan na ayah na mak teuh, tanyoe kon aneuëk tanpa keuturonan. Geutanyoe kon ureuëng ipeutreun lé ujeuen. Tanyoe manusia nyoe kon aneuëk imé lé angén. Tanyoe na mak, tanyoe na ayah. Maka, tobaklah geutanyoe taát keupada orang tua. Idroeneuh mak geulantoe neuyue peugah bak lôn, "Hai gurée meutuwah, neupeugah siat bak lakoe lôn, neuyue seumayang siat. Kiban cara gobnyan hana geuseumayang kamoe uroe-uroe, hana geujak bak Jumat kamoe thon-thon, hana geutem seumayang suboh teungku kamoe buleuen-buleuen." Nyan i gobnyan lakoe lôn, geuyue tagun bu geuh bak lôn. Watée lôn tagun bu gobnyan desya lôn, han lôn tagun juga desya. Wahai para suami nyang sayang keupada peurumoh, wahai para suami nyang droeneuh uroe nyoe imam bagi peurumoh droeneuh, neuibadat hai syedara meutuwah, sayang aneuëk droeneuh, sayang peurumoh droeneuh, bék neubri ata hareuem keu aneuëk, bék neubri ata hareuem keu peurumoh, kareuna Allah Taala neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, jaga keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Jangan biarkan mereka berdosa. Kenapa mereka berdosa? Artinya, "La ta'kulul harama wa li ahlikum." Jangan engkau memakan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram untuk anak istrimu. Lakoe-lakoe nyang brok akai, nyang barokon na neupeungeut-peungeut peurumoh neuh, barokon neupeungeut-peungeut aneuëk neuh, roh neucok ata gob, neupuwoe u rumoh, hana haleue neupuwoe. Meunyoe bagi pribadi geutanyoe ureuëng meuiman, leubeh gét teungku tapajoh bu tok daripada tapajoh bu ngon sie manok, manok cue, breueh ata droe teuh, tapi manok teungku ata gob. Keupeue tajak pajoh mangat, meunyoe hakikat jih tanyoe tatamong dalam neuraka? Nang keujeuet ureuëng lawét nyoe batat-batat that. Nang keujeuet ureuëng lawét nyoe beutôi-beutôi hana lé geumeutungkat deungon atoran Allah. Buktinya, ramé ureuëng han geutem ibadat. Buktinya, ramé ureuëng berbuat curang. Buktinya, ramé ureuëng siap geukeubah ata beutôi demi untuk keuseunangan dunia, siap geukeubah ata beutôi, geucok ata hareuem bak geumita keukayaan geubela droe dalam dunia. Dub na le ngon ilong nyang lagée haba nyang geupeugah lé Teungku bunoe daripada awak KMB nyang geupeugah sosialisasi teuntang anti narkoba. Lôn kon nyan ata nyan kan, kon uroe nyoe lôn peugah. Ilong nyang na lam pikeran lôn uroe nyoe, kiban cara kujak mita budé sikrek, keuneuk timbak awak meusabe. Hana kupike lôn keudroe lé. Peue tarehab, tarehab nyoe ibeudôh ipat sagoe jih. Nyoe gohlom puléh pat kana lom. Hana peureulée ngku. Meunyoe meureumpok awak meusabe nyang tukang peubloe, timbak, maté. Meunyoe hana maté, teut manyét. Nyan peuraturan lôn. Mai bak kamoe teungku neupeugah-peugah, neupeugah bak awaknyan, ikeue awaknyan keu jeuet kupeugah. Óh watée pertemuan-pertemuan ngon Polres, pertemuan ngon ureuëng nyoe, watée na geulakée peundapat meusé bacut, peundapat lôn langsong ekstrem. Meunyoe bak masalah nyoe lôn hana damé. Lôn peugah laju keu ureuëng nyan. Kalau seandainya ini masalah sabu tak ada yang tangani, kalau seandainya masalah narkoba nggak jelas penanganannya, setelah tangkap, mereka membayar untuk negara, akhirnya bebas lagi. Mereka bekerja lagi. Kapan akan berakhir penderitaan bangsa Indonesia? 70 thon nanggroe Indonesia merdeka. Peue teuma nyang na geutanyoe cok teungku daripada nanggroe merdeka? Gohlom. Hai meulasah gohlom na, peue merdeka mah? Merdeka peue ka 70 thon mantong meulasah, meulasah. Mantong dak udan. Mantong ngon udeb bak jameun Jepang lah. Peue teuma ka merdeka that. Nyan modern. Nyan tenda, teuka tujoh goe buka. Nanggroe merdeka, nyan meulasah. Meulasah geukubah lé nek masa Jepang jameun. 70 thon merdeka ka. Hanya teungku teungoh tapeugah, teungoh itreun péng gampông. Ayo kira, ayo kupeugah ada nyang beu. Na galak. Ha? Ilôn lôn peugah aju trang-trang. Meunyoe memang hana reuncana poh maté awak meusabe, lheueh tayue tobat, drop sigoe peulheueh cingi peubloe lom, meunyoe peubloe lom nyan sama deungon hana ubat, poh. Ajai bak Allah demi keubeunaran. Nyan gara-gara awaknyan abéh anco ureuëng Islam tu. Abéh anco umat Nabi Muhammad tu. I kamoe teungku-teungku, kamoe seumeubeuet uroe-uroe malam. Hana teungeut meu uroe-uroe malam. Ureuëng droen mungken neureumpok, kamoe peureuté teungku-teungku nyang ka na balée peungajian. Teungoh malam kamoe gohlom meuéh, mantong meujak kontrol aneuëk miet nyang teubiet-teubiet tamong. Ho ijak, bék reuloh generasi. Maka cara bak lôn lôn peugah, timbak. Meunyoe teukeudi hana timbak, peugah bak Presiden Jokowi, defisit anggaran tahun ini jangan lagi dibagikan untuk para tempat-tempat yang membutuhkan, jangan lagi untuk mendirikan bangunan, lebih baik defisit anggaran pada tahun ini beli emas yang banyak, buat gudang emas yang besar, turunkan bendera merah putih, lipat dengan rapi, masukkan dalam gudang, karena saya yakin 20 tahun yang akan datang, Indonesia sudah tamat riwayatnya. Kenapa? Karena masyarakatnya gila semuanya. Keupeue lom ku? Idroe na aneuk neupiep sabe, rumoh teungoh neupeugét, nan teupeue ipeubloe bata sineuk-neuk. Nyoe uroe nyoe kompor-kompor gas keumah. Nah, gara-gara awak meusabe nyan. Ranté-ranté tangen brok Teungku Imum ipeubloe. Ampli meulasah ka payah lheueh taranté kan, taikat, lheueh taikat payah tapeuduek ureuëng jaga lom. Meunyoe hana ampli-ampli nyan keumah. Nyan teuka rayeuk awak nyoe. Nyan modern generasi bangsa. Meunan umat Nabi Muhammad. Meunan awak peugét maulud. Meunan panitia maulid. Meusiroh geutanyoe lam kawan nyan. Pat tapeuduek pikeran nunggu. Pakon pengkhianatan nyoe hana gadôh-gadôh. Maka hana solusi. Kalau seandainya tak ada kekuatan besar, tak ada kekuatan pasti, hana mungken geutanyoe seulamat. Nyoe malam nyoe keupada ayah-ayah banmandum. Peurumoh droen meujeurit. Nyan ma aneuk miet neuh. Gét nyan ka geujak beuet. Droen hana neujak. Kiban cara ayah meutuwah neutanggong jaweueb deungon Allah. Allah ka neukheun, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Óh lheueh nyan, lima liah beuneuteupeue. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa wa khafu alaihim wal yaqulu qaulan sadida." Jangan main-main dengan keturunanmu, neupeugah lé Allah. "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Beuya gata, hai manusia, meunyoe maté gata ma, maté gata ayah, tinggai aneuk gata dalam dunia. Kalau mereka lemah daripada agamanya, mereka belum engkau pahami ilmu agamanya, jangan mati dulu. Bék ilée neumaté ma, bék neutem maté ilée hai ma meutuwah, bék ilée neumaté hai ayah meutuwah. Meunyoe aneuk droeneuh gohlom ituri Allah, gohlom teudong agama bak jih, bék ilée maté neuh. Hai neutheun lam kubu geupoh lé malaikat. Malaikat geupeutunyok keunoe donya, "Hei hai, peue buet keu keunoe, ya aneuk, lam donya na iseumayang? Hei aneuk kah na iseumayang? Hei aneuk dara kah peue teuma ka ipeugét? Hei aneuk agam kah peue teuma ka ipeugét? Hei aneuk kah ka icu-meucu? Hei aneuk kah pulan, hei aneuk kah pulen? Kiban ka peurunoe aneuk keu jameun dalam dunia?" Geupoh lé malaikat geucacah-cacah sidroe ma sidroe yah nyang tak memberi pendidikan agama kepada aneuk. Maka bak malam nyoe, hai aneuk-aneuk meutuwah, meunyoe beutôi tamuma deungon ma nyang kana, meunyoe beutôi ayah nyan adalah ayah geutanyoe, ayah kandong, patuhilah. Ka han tapatéh barokon, nyoe malam nyoe aneuk patéh. Meunyoe beutôi tanyoe han ék tabi syeuruga tanyoe keu mak, bék tajok neuraka tanyoe teungku keu ureuëng syik. Nyoe malam nyoe peusan dari aneuk muda bak lôn. Walaupun hana dipeugah, hai gurée meutuwah, nyan peudiyong ka kamoe peugét, Nyoe dubnoe kamoe peusibok droe bak kamoe hias meulasah. Kamoe meususah payah bak kamoe peugét acara. Kamoe nyoe adalah aneuk muda nyang ka kamoe dong di ateueh panitia agama lagée droen peugah. Ka kamoe teurimong, kamoe nyoe panitia agama. Neutulông peugah siat keupada mak lôn. Neupeugah siat bak ayah lôn. Neupeugah siat bak aneuk dara lôn. Neupeugah siat bak adoe lôn. Lôn nyoe hana iéleumé. Kamoe nyoe hana keukuatan. Neutulông peugah bak mak lôn neuyue seumayang. Neupeugah bak ayah lôn neuyue ibadat. Neupeugah bak ayah lôn neuyue jaga kamoe nyoe. Neuyue jaga adoe lôn. Bék sampai adoe lôn rhot dalam neuraka. Inilah arti dakwah, wahai para pemuda. Peue atra nyang geupeugah lé gurée-gurée tanyoe dalam dakwah, peu kheueh lôn ataupun ureuëng laén, tajok mic tapeugét mimbar, berarti geutanyoe memberi amanah bagi beliau. Kita selaku panitia, kita memberi kepercayaan bagi para pendakwah untuk membicarakan tentang agama ataupun persoalan yang berkaitan dengan kehidupan geutanyoe nyang na inoe i dunia. Meunyoe nyoe han tatem nunggu, maka agama nyoe akan gadôh. Meunyoe dakwah gadôh, Islam teungku gadôh. Na neungieng, kiban anco Islam uroe nyoe. Pakon Islam uroe nyoe anco? Karena Yahudi sudah berhasil menghasut orang Islam, jangan lagi mengadakan acara ceramah maulid ataupun ceramah-ceramah lain. Bahaya, Teungku. Meunyoe dakwah mantong ék tapeudong, berarti i gampông tanyoe tetap ada generasi yang akan membela agama. Nyang peunteng dakwah beuna. Bék neupeumaté dakwah. Dasar Islam karena dakwah. Agama Islam, agama dakwah. Umat Nabi Muhammad dinamakan dengan umat dakwah. Setelah umat dakwah, dinamakan dengan umat ijabah. Nabi Muhammad nyang berdakwah. Nabi Muhammad nyang peugét tabligh. Nyang keujeuet meunyoe bahasa tanyoe pidato, Teungku. Meunyoe bahasa dalam bahasa keren lawét nyoe tentang kegiatan lagée meunoe diistilahkan dengan tabligh akbar. Peue atra makna tabligh akbar? Pakat ureuëng ramé-ramé bak teumpat terbuka, taundang para pembicara yang berkaitan dengan hal agama, diistilahkan namanya dengan tabligh akbar. Peue atra makna tabligh? Menyampaikan perkara-perkara besar yang menyangkut dengan persoalan hinanya dunia, mulianya akhirat bagi orang yang ada beribadat. Hinanya dunia, malapetaka bagi akhirat bagi orang yang telah berlumur dengan kehidupan dunia. Nyoe Teungku nyang peureulée taneuk peugah. Maka oleh karenanya, sigoe treuk himbauan lôn. Bék sagai-sagai teupeungaroh ureuëng droen nyang jeuet keu panitia. Watée na ureuëng peugah, "Keupeue tajak peuduek dakwah lam gampông?" Óh watée tapeuduek dakwah lam gampông nyang na meutamah paké gampông. Gampông dawa uroe malam, ureuëng tuha deungon ureuëng tuha hana kompak, aneuk muda deungon aneuk muda hana kompak, lé aneuk muda peusalah ureuëng tuha, lé ureuëng tuha peusalah aneuk muda, nyan gara-gara lheueh dakwah. Beurati dakwah nyoe hana lé arti. Peue dakwah jameun, nyan ikheun lé ureuëng peubeuo tanyoe untuk peugét dakwah. Keupeue tajak peugét dakwah? Nyang na abéh péng cukup jai, sibok tanyoe uroe-uroe malam, pat atra faedah lheueh dakwah? Meulasah teutap hana lheueh, jamaah teutap dub thot, ureuëng jak beuet lagée-lagée thot, ureuëng bloe buntu teutap bak thot, hana geupiôh-piôh walaupun talo sabe-sabe. Nyang han ék geupike lé ureuëng bloe buntut bak isée sineuk, nyan sagai masalah. Nyo, hana le-le isée lom buntut sineuk sagai. Nyang bak geuduek ateueh meja, nyang bak geukira geubloe dua lhée teubiet dua peuet. Sineuk isée. Sineuk. Nyan sigoe-goe, sigoe geukheun sineuk, sigoe geukab igoe, sigoe duroh, igoe hana kong lé. Sineuk isée, sineuk isée lumbôi, sineuk isée igoe. Nyan hana geuthée. Hah? Geukheun lé ureuëng peue tapeuduek dakwah mah, ureuëng bloe buntut lagée that dah. Ka hana faedah cit. Ureuëng jak beuet lagée that. Dumpeue lagée that. Nyang na rugoe mantong hana muphom urosan, sibok cantui hana muphom peugét pih. Lheueh peugét maulid, meunyoe na leubeh péng santunan yatim ka seuleusai. Nyan bék neupatéh. Nyoe kareuna ka lheueh teujadi, nyoe lôn peugah bék teujadi bak geutanyoe. I Pidie nyoe keuntal that dakwah mantong. Tapi na teumpat di Pidie, na desa-desa di Pidie juga nyang hana lé dakwah. Karena mereka kecewa dengan putra nyang ka na, sebenarnya mereka terhasut. Meuleumpah ye awak-awak nyang anti Islam meunyoe dakwah mantong teudong. Tujuan awaknyan han ibi peugét dakwah, meunyoe dakwah mantong na, lôn bunoe na lôn peugah haba ngon droeneuh. Nyan ata nyang lôn peugah, nyoe keuh nyoe nyang ye awaknyan. Adak jeuet bék na lé ureuëng peugah-peugah ata nyan. Kiban cit awaknyan ngat lumpang di meu-udeb. Program awaknyan ngat mangat dipeujalan. Keujadian nyang teujadi dalam masyarakat geutanyoe uroe nyoe, manusia uroe nyoe hana lé peundirian. Ureuëng uroe nyoe lagée boh trueng dalam jeuet, ho nyang meuron-ron nunggu, nyan keu keunan laju geujak. Peue atra nyang jipeugah lé ureuëng geupatéh laju, óh watée dudoe teungku salah lé. Artinya, ka lé rhot dalam aliran sesat. Aliran sesat nyan teujadi karena ureuëng han geutem jak beuet. Peue lé huköm jak beuet teungku? Tarkul ta'allum kabirah. Huköm jak beuet wajéb. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Huköm jak beuet wajéb keu ureuëng inong dan ureuëng agam. Meunyoe hana tajak beuet peue huköm? Hareuem. Na hadih? Na. Toh hadih? Tarkul ta'allum kabirah. Antara laén, al-jahlu ra'sul kabisah. Dasar keujahatan karena keubodohan. Pakon uroe nyoe le that peungkhianatan dalam masyarakat? Pakon ureuëng uroe nyoe geumeupaké sabe keudroe-droe geuh? Pakon ureuëng uroe nyoe gara-gara saboh manok itamong lam lampôh sampai putôh syahara trok ngon uroe nyoe? Pakon gara-gara tanoh sijeungkai uroe nyoe hana lé geupeugah haba padahai saboh ma saboh yah geuh? Nyoe teungku gara-gara hana geujak beuet. Tarkul ta'allum kabirah, dosa besar meunyoe tanyoe hana tajak beuet. Nabi ka lheueh geupeugah, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Dasar kejahatan yang besar dikarenakan orang bodoh tak tahu ilmu agama. Gara-gara han tatem jak beuet, Nabi ka lheueh geugambarkan, "Bil ilmi hayatul Islam." Udeb agama kon ngon péng, udeb agama kon ngon harta, udeb agama kon ngon pangkat, tapi udeb agama dengan ilmu. "Wa bil jahli mawatul Islam." Hilang Islam itu karena bodohnya para orang-orang yang mengatakan dirinya Islam. "Wa bil jahli mawatul Islam." Sebab dia bodoh, maka hilang Islamnya. Peue atra makna gadôh Islam? Gobnyan droe geuh mantong geupeugah Islam, tapi geuseumayang hana. Pat arti ureuëng Islam meunyoe hana geuseumayang? Peue arti tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad meunyoe hana taibadat? Peue arti tanyoe tapeugah droe ureuëng beriman meunyoe geutanyoe hana tapeucaya keu uroe kiamat? Peue arti tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam meunyoe seumbahyang lima watée teungku hana sajan teuh? Pat beda tanyoe ngon gob teuma? Tah gob nyan kafé? Meunyoe Nabi peugah hana beda. "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé, na seumayang ngon hana seumayang. Ureuëng Islam geuseumbahyang, ureuëng kafé hana seumayang. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana seumayang, seucara aturan agama han geubi patéh lé jih ureuëng Islam. Pakon han geubi patéh lé Islam? Islam nyang na bak jih teungku ka maté. Pakon ureuëng han geutem seumayang? Karena hana geujak beuet. Peue pasai jak beuet meudaleh ngon seumayang? Watée hana tajak beuet teungku hana tateuoh aturan seumayang. Watée ka tajak beuet, jelas, "Ma salakakum fi sakar, walam naku minal musallin." Kenapa engkau berada dalam neraka sakar pada hari kiamat? Mereka menjawab sebagaimana dalam Al-Quran, "Walam naku minal musallin." Kamoe lam donya hana kamoe seumayang. Hana taseumayang sama sekali teungku. Lheueh tatinggai seumayang han tatem kada, neraka sakar geukeubah lé Allah. Na lom teungku. Fawailul lil musallin. Neraka wailun geupeuduek keu ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang geukeubah lam neraka wailun. Peue salah lôn teungku? Lôn na lôn seumayang pakon geukeubah lam neraka wailun? Dalam Al-Quran Allah Taala geujelaskan, "Alladzi an salatihim sahun." Nabi geuterjemahkan, "Alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqtih." Orang yang mentakhirkan salat hingga keluar waktunya. Seumbahyang asa sigoe ngon maghrib. Peue atra alasan? Gabuek that iblang. Teungoh keumukoh. Sehingga bak sibok tapeuteumoh nibai, tatem keubah seumayang, tatem keubah asa, bak tapeusapat nibai 15 boh treuk. Bak tapeutho neuheun, tamita udeueng 15 neuk treuk, tatem keubah asa teungku, tapeusigoe ngon maghrib. Walaupun na taseumayang, teutap Allah Taala geukeubah lam nuraka wailun. Maghrib na taseumayang, asa taseumayang sigoe ngon maghrib. Takazalah bahasa geutanyoe. Tatem kaza seumayang asa nyang takeubah seucara sengaja. Tanyoe sadar demi harta dunia, takeubah akhirat, takeubah peurintah Allah, seumbahyang lom nyang tanyoe keubah. Allah geujanjikan, meunyoe mantong teutap meulakukan peurbuatan nyan, Allah akan geupeuduek tanyoe dalam nuraka wailun. Pakon geukeubah lam nuraka wailun? Karena taseumbahyang hana teupat watée. Seumbahyang asa lam watée asa. Seumbahyang leuhô lam watée leuhô. Han geubi peusapat-sapat seumayang, keucuali tanyoe dalam keuadaan musafir, keucuali geutanyoe dalam keuadaan teungoh tameuranto. Nyan teungku, seulama dalam peurjalanan geubi. Teutapi kenyataannya, uroe nyoe dalam masyarakat geutanyoe teungku, Meunan-meunan laju. Soe rayeuk desya hana seumayang ngon hana jak beuet, rayeuk desya hana seumayang. Soe rayeuk ngon hana tapuasa, rayeuk hana jak beuet. Soe rayeuk ngon desya hana tajak haji, rayeuk desya hana jak beuet. Soe rayeuk ngon desya takoh takue ma teuh, rayeuk desya hana jak beuet. Soe rayeuk ngon desya tareulôh seumeujid, rayeuk desya hana jak beuet. Soe rayeuk ngon tatot Ka'bah, leubeh rayeuk desya hana tajak beuet. Soe rayeuk desya deungon tameuzina, leubeh rayeuk desya hana tajak beuet. Soe rayeuk ngon desya tameurampok tapoh ureuëng meusaboh rumoh, rayeuk desya hana tajak beuet. Pakon rayeuk that desya hana tajak beuet? Gara-gara hana tajak beuet, nyan keuh jeuet geutanyoe roh tapeubuet buet nyang iyue lé syaitan. Gara-gara hana tajak beuet, roh tameujudi. Gara-gara hana tajak beuet, roh tameubuntut. Gara-gara hana tajak beuet, roh tatreun dalam buet hareuem. Gara-gara hana tajak beuet, beuhe tanyoe hana taseumayang. Gara-gara hana tajak beuet, beuhe hana tajak bak Jumat. Gara-gara hana tajak beuet, tajeuet tiek-tiek boh aneuëk ngon peurumoh hana diibadat. Nyoe Teungku, gara-gara hana jak beuet. Óh watée hana tajak beuet, ruh Islam hana bak geutanyoe. Nyang ka jeuet geupeugah, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh itu dianggap mati sebelum datang ajalnya. Untuk apa engkau hidup kalau Islammu tak hidup? Untuk apa engkau berjalan di atas dunia kalau seandainya agamamu tak ikut bersamamu? Keupeue Teungku tanyoe udeb sehat raya? Keupeue badan tanyoe sehat that? Keupeue geutanyoe teuga that? Meunyoe ibadat limong watée Teungku tan, hana arti tanyoe udeb. Hana arti tanyoe udeb, karena agama teuka maté. Memang nyawöng tuboh mantong na lam badan. Nyawöng Islam bak iéleumé agama. Maken yakin tajak beuet, maken udeb Islam bak geutanyoe. Mandum tanyoe Teungku seubeuna jih hawa. Mandum tanyoe keupingin bék lé tatinggai seumayang. Mandum tanyoe keupingin beuna dalam ibadat. Mandum tanyoe keupingin bék lé berbuat maksiat. Tetapi keukuatan nyang na bak geutanyoe sangat sedikit. Meunyoe geutanyoe ingin bangkit, woe bak nol. Teuh woe bak nol, beudôh uroe nyoe beuet. Lôn na lôn tanyong bak gurée bunoe beuet. Beuet na gurée inoe gampông nyoe? Na. Aneuk muda na jak beuet? Na. Cuman nyoe na reuncana lôn, lôn keuneuk buka beuet majeulis di meulasah. Karena di meulasah gohlom na beuet. Nyoe meunyoe teukeudi tanyoe taneuk peuudeb meulasah, ngat bagah udeb, ngat udeb jamaah. Jamaah nyoe neupeuudeb mak. Bék teulah na teungoh. Ayah neupeuudeb. Nyan agama Allah, ya. Seumbahyang jamaah nyan agama, ya. Aturan, ya. Bahkan bak masa Rasulullah, meunyoe gampông nyang hana teudong lé jamaah, meunyoe lam gampông nyan hana lé ureuëng seumayang jamaah meusidroe, Nabi beurojih geupeurintahkan geuyue tot rumoh ureuëng nyang han tem seumayang jamaah. Nyan ban peuraturan, Bu. Man pakon han ék tajak, boh pane ék tajak Teungku makanan bak geutanyoe salah. Beurmacam-macam makanan salah uroe nyoe na bak geutanyoe. Tanyoe uroe nyoe udeb deungon péng simpan pinjam. Nyo kah? Na inoe gampông nyoe? Na, ya boh? Hana? Na, nan cok droeneuh. Na, han kucok ka imé rumoh. Ipeugah bayeue hana payah le-le that. Meunyo tacok 200 ribée, ipeugah bayeue siuroe 20. Meunyo tacok 2 juta, ipeugah bayeue 2 thon, sigoe bayeue 20. Harôh kucok. Nyan seulama darah nyan mantong na bak droeneuh, neucok péng 2 juta, nak bloe breueh saboh sak, ka neumagun, ka neupajoh, euntak ngon uroe nyoe hareuem. Mangkiban cara kupeugah ngon. Hana kudong peugah. Hai na hana kan tacok lumbeng tatop droe ni lé meunan. Ngat iteubiet darah nyan. Takot-takot kan, até iteubiet kan jih. Darah laén, tanyoe ka meuninggai, darah ka lheueh iteubiet. Man bahaya Teungku dat mita pajoh ata riba nyan. Beubrat bahaya hareuem ah. Nabi neupeugah, identik neraka dengan uang haram. Identik neraka itu dengan makanan haram. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Ateueh nama na asoe nyang itimoh bak badan umat lôn dari ata hareuem, walaupun ubé ujong jarôm. Nyan pat na jarôm sini. Ha, keu contoh. Nah, memang ka geukirém contoh lé Allah Taala. Ha, ambi. Walaupun ubé ujong jarôm bentol na ata hareuem lam tuboh tanyoe. Uroe maté geutanyoe, darah nyan gohlom iteubiet, asoe nyan gohlom duroh. Tareumpok peutamong asoe hareuem lam gaphan. Kon tanyoe peutamong, kareuna ureuëng laén hana geuteupeue, ka roh geubalot, geuculok tanyoe dalam poh jeurat, geujak mé tanyoe lam poh jeurat, geupeuéh tanyoe dalam liang lahat. Ubé dhoi po ata hareuem. Ubé ujong jarôm na ata hareuem lam tuboh. Singoh uroe kiamat, wajéb piôh lam nuraka. Watée kabéh darah ngon asoe nyan geutrôt lé Allah, barô geupeuteubiet geupeutamong dalam syeuruga. Nyang keujeuet, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Artinya apa? "Wala ta'kulul harama wa li ahlikum." Jangan engkau makan yang haram, bagi dirimu dan untuk keluargamu. Jangan engkau mempersembahkan yang haram. Pakon hanjeuet bri ata hareuem keu droe ngon keu aneuk, ngon keu peurumoh? Karena ata hareuem identik dengan neraka. Buktinya, Rasulullah neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh titek darah na ata hareuem, maka neraka lebih pantas, lebih wajar untuk geutanyoe. Makanya, Teungku, nyang ka salah, neupiôh keudeh. Donya nyoe memang ka beutôi-beutôi abéh. Donya nyoe ka beutôi-beutôi keuneuk abéh. Meunyoe dajeue ka iteubiet, nyan mata uroe, Teungku, han ilôb-lôb. Iteubiet dajeue geupeugah, mata uroe idong bak-bak thot seulama seutahon. Sithon tabileueng kalender, abéh tanggai bak kalender ubé sithon, mata uroe barô ilôb sigoe. Iteubiet lom singoh beungoh, ilôb, Teungku, sibuleuen ukeue. Iteubiet lom singoh, ilôb minggu ukeue. Óh lheueh nyan barô iteubiet beungoh, ilôb seupôt. Iteubiet poh 6, ilôb poh 6. Jumlah dajeue tinggai lam donya nyoe cuma 40 uroe. Watée dajeue ka na 40 uroe lam donya nyoe, ipeusapat manusia sebanyak-banyaknya. Soe nyang iteumé, Teungku? Nyang ka jeuet leubeh gét maté teuh uroe nyoe. Tapi bék ilée maté beurangkaho cit, bék até ka kupeugah meunoe treuk ka na grup lam mon. Bak yo neuh keu dajeue. Nyan meutamah desya. Bék ilée tamaté beurangkaho, karena peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté meunyoe han ék tapuwoe Islam. Puwoe Islam pakriban, Teungku? Puwoe Islam lagée geuyue lé Allah. Kiban Islam nyang geuyue puwoe lé Allah? Lagée geupeugah lé Nabi. Kiban Islam nyang geupeugah lé Nabi? "Kullu mauludin ala fitratil Islam." Ubena manusia nyang lahé u dunia nyoe mandum dalam keuadaan suci tanpa dosa. Mak, ayah-ayah lôn banmandum, aneuk droeneuh nyoe seubeutôi jih watée ban lahé tanpa dosa. Geutanyoe nyoe aneuk mak, tanyoe nyoe juga na ma na ayah teuh. Watée ma tanyoe geujok geutanyoe lé Allah, watée ma tanyoe geuteurimong tanyoe ata geujok lé Allah. Tanyoe nyoe hai cupo, watée geupeulahé lé mak tajameun, sama lagée tanyoe peulahé aneuk uroe nyoe cit. Mereka aneuk nyan geutanyoe watée ban lahé bebas daripada dosa. Nyang geutuntut lé Allah nan teupeue, "Hai manusia hai, nyan aneuk kah, tapi hamba lôn. Aneuk-aneuk tanyoe, tapi hamba Allah." Geupeulahé aneuk nyan keunoe u donya lé Allah meulalui geutanyoe, nyan amanah Allah. Allah neupeuingat geutanyoe, "Nyan aneuk kujok bak kah dalam keuadaan suci, nyan hamba lôn, hana dosa watée kujok bak kah. Kupeuingat kah, hai manusia, bék kapuwoe aneuk kah bak lôn, bék iwoe aneuk kah bak lôn, meunyoe ipuwoe dosa." Meunyoe meudosa pakri ya Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem éh dalam liang lahat, meunyoe han ék tapeuteupat Islam sebagaimana apa adanya. Meunyoe tajak keunoe hana dosa, watée tawoe Teungku hareuem puwoe dosa. Kiban bék na dosa Teungku, dosa ka tapeubuet, neutaubat, neubaca istighfar. Meunyoe na ata gob bak droeneuh jak pulang, teukeudi na neupake-pake neulakée meuáh. Meunyoe na ata syubhat bak droeneuh neulakée meuáh, neumeugot-got, neumeujeuet-jeuet. Tanyoe udeb lam gampông memang na syubhat sajan teuh. Tapula bak mamplam toe-toe nggu. Toe ngon pageue, bak mamplam tanyoe cabeueng lam lampôh gob, bak mamplam gob cabeueng lam lampôh tanyoe, nyan mandua bak mamplam nyan pancuri ié, mamplam tanyoe icue ié gob, mamplam gob icue ié geutanyoe, itanyoe bunoe seupôt ka tameupake, meunyoe bit maté singoh beungoh mandum lam nuraka. Na pancuri tanyoe sibak sampoe sajan dah. Nyang ceumeucue soe? Ié. Ié icue lé bak mamplam. Pajan icue keu meuneue tan? Karena na ku-eu ka jeuet kubah icue. Kiban cara icue ngon? Cabeueng kayée nyang na lam lampôh gob, nyan bukti na ukheue bak kayée tanyoe lam lampôh gob. Hana patéh neubék ilée neuéh, eunteuk neuwoe neukueh. Meunyoe hana na seutôt lôn uji nyoe kubayeue lampôh droeneuh. Hana tapeugah haba bangai nyan. Adak bak beurangkasoe tatanyong meunan peuraturan. Beumeutri peurtanian mantong pih, awak dinas peurtanian watée yue boh baja bak mamplam kan bak peureudée yue boh bak ujong cabeueng kah. Pakon yue boh bak ujong cabeueng, inan na ukheue. Iyup cabeueng nyan lam tanoh na ukheue. Neumeu'ah-meu'ah keudeh, bék lé neupake-pake, bék lé neumeudawa-dawa. Meunyoe tanyoe nyoe ureuëng Islam nyang beutôi, biet-biet tanyoe akan tawoe bak Allah, neupeugah lé Allah, "Seumbahyang nyang kujok bak kah siuroe simalam lima watée, kiban cara kah kawoe bak lôn seumayang dum tinggai." Meunyoe hana abéh tajok tapeubuet seumayang nyang ka geuyue lé Allah, beurati tanyoe takeubah Islam inoe di dunia. Lam kuburan hana tapeutamong Islam. Han geuteurimong tanyoe teungku lé Allah. Nyang keujeuet bék neumeurusan deungon syaitan. Lam ayat laén Allah Taala geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Nyoe geutanyoe nyoe Islam. Nyoe ka Islam. Nyoe mandum tanyoe Islam, alhamdulillah. Kiban cara tateurimong Islam geutanyoe? Meulalui mak, meulalui ayah. Tanpa payah meuucap, dalam mazhab Syafi'i geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Ngon sabab nanggroe ma teuh, yah teuh, taduek lam nanggroe Islam, Islam geutanyoe. Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai yang beriman, "udkhul," masuklah, "fi silmi," masuklah dalam Islam secara benar. Nyang peureulée tateumanyong malam nyoe nan teupeue, bék rugoe dakwah malam nyoe, bék rugoe tatabligh malam nyoe. Nyang peureulée tateumanyong malam nyoe, nyoe tanyoe teungoh tatamong dalam Islam, peue teungoh tajak laju untuk taseutôt Islam, ataupun tanyoe uroe nyoe teungoh takeubah Islam? Meunyoe nyan peurtanyaan, peue teungoh tatamong, peue teungoh tateubiet? Meunyoe nyan peurtanyaan, malam nyoe teungku inoe tajaweueb. Bak droe teuh na jawaban. Meunyoe uroe ngon malam tanyoe hana taseumayang, nyan teungoh tateubiet daripada Islam. Meunyoe uroe dan malam tanyoe na taibadat, berarti tanyoe teungoh tamakrifat teuntang Islam. Soe tukang peuteubiet tanyoe dalam Islam? Syaitan. Allah neupeugah, meunyoe tanyoe hamba nyang beriman, meunyoe beutôi tanyoe ureuëng Islam, bék dang bak-bak thot, wajéb seutôt Islam pat nyang na. Nyoe Islam nyoe teungku lagée tanyoe tamong lam rumoh, geuyue tamong beutrok u dalam, bék tadong bak pintoe hana deuh sapeue. Reuncana tanyoe tawoe rumoh taneuk jak éh, trok bak pintoe rumoh inan bak rang pintoe inan tameusadeue. Pat na éh, nyoe lôn ka trok rumoh, pat rumoh, hai nyoe pintoe nyoe teumasok rumoh lôn. Man pat na éh droeneuh, inoe cukôp éh. Oh, nyan ka jawai keudeh. Éh, engkau dalam lah. Meunyoe peureulée éh ateueh spring bed, bék bak pintoe rot. Walaupun nyan ka tatamong lam lampôh tanyoe, u dalam rumoh geuyue éh, kipah-kipah angén geuyue pudeb. Teuntée saja nyan na masalah nyang panyang, nyang hana payah tapeugah saboh-saboh, droen juga muphom. Meunan keu tanyoe tamong dalam Islam. Bék tadong bak pintoe engkau. Meunyoe tapadai Islam nyang na bak geutanyoe tageujok lima teuh. Taseumayang jan-jan nyang galak tanyoe. Tapeubuet galak-galak geutanyoe. Nyan geukheun lé Allah. Meunyoe gata ka beutôi-beutôi Islam, lôn tanda ureuëng Islam geupeugah lé Allah. Lôn tanda hamba lôn nyang Islam deungon peungakuan lôn. Toh peungakuan Allah? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Bék lé taikot Iblih. Bék lé tapeubuet desya makna jih. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Jangan engkau mengikuti syaitan. Bék lé tameuurusan deungon Iblih. Karena Iblih dimeusumpah deungon Allah, "Ya Allah, lôn kon Iblih nan ku. Meunyoe han ék kucok manusia nyan, kupeuteubiet daripada Islam, kutiek lam neuraka. Adam, ngon sabab Adam, lôn teubiet daripada syeuruga. Maka lôn kumeusumpah deungon nama Droen, ya Allah. Neubalek nan lôn, deumi Allah, lôn kon Iblih. Deumi Allah, lôn kon syaitan. Meunyoe han ék kucok hamba Droen, kupeuteubiet lam Islam, kupeusapat ngon lôn dalam neuraka." Iblih imeusumpah deungon Allah, watée jameun Iblih geuyue teubiet dalam syeuruga lé Allah. Meunyoe tanyoe mantong tapeubuet desya, berarti tanyoe teungku teungoh tateubiet daripada Islam. Naudzubillah, arti teubiet daripada Islam, keuneuk-keuneuk murtad teungku. Hana murtad teungoh udeb teuh, ipreh lé Iblih uroe maté. Geutamong malaikat, geujak cok nyawöng, itamong Iblih, icok iman. Meunyoe teukeudi murtad gohlom trok maté, na watée untuk bertobat. Insya Allah, cuman tameulindong bak Allah, bék ireumpok murtad. Neuci bayang, meunyoe tanyoe murtad uroe maté, pajan tatobat teungku. Murtad geutanyoe teungoh maté teuh, teungoh geusuet nyawöng lé malaikat. Lé Iblih icok iman geutanyoe ipeuteubiet u luwa badan. Tatamong dalam kuburan, hana tamé iman, hana tamé Islam. Nyoe teungku nyang bahaya. Nyang keujeuet bahaya that desya. Dosamu adalah kekuatan musuhmu untuk merampas imanmu. Artinya, dosa tanyoe kekuatan bagi Iblih untuk icok iman geutanyoe uroe maté teuh. Seumoga nyang lôn peugah nyoe jeuet keu peunawa keu lôn, jeuet keu peunawa bagi keuluwarga lôn, dan juga beujeuet keu ureuëng droen. Neuci kalon mak meutuwah, hai aneuëk-aneuëk muda meutuwah, ka ci pareksa droe keudroe keuh. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah, memperingati Maulid Nabi Muhammad. Tanyoe ka tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Nyang deuh bak mata ureuëng ramé-ramé uroe nyoe, malam nyoe tanyoe ureuëng Islam. Ék nyoe na seumayang peue hana? Meunyoe nyoe na taseumayang, berarti tanyoe teungoh tapeutimang Islam. Meunyoe tanyoe mantong tapeubuet desya, apapun beuntuk desya tinggalkan. Bék lé kameu'en-meu'en, bék lé kameucewek-cewek. Meunyoe memang ka galak ka lakée, kameunikah ngat jeulaih. Bék lé kamé-mé aneuëk dara gob, meunan si nyang dara-dara bék lé seutôt-seutôt aneuëk agam gob. Kiamat teungku ipreh tanyoe nuraka ubé raya geupeugét lé Allah. Han lôt singoh. Bék tapike lé geutanyoe nuraka nyan mangat bak taduek. Han lôt kupiah watée ka itot lé nuraka. Angoh teungku. Nyan gohlom tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Ateueh tutoe siratal mustaqim teungku ka haloh alah teuh. Nuraka nyan geutot lé Allah Taala, tutoe nyan ka geutot meuribée thon dari phon geupeugét ka hu apui. Apui nuraka dibalot tutoe nuraka nyan euntak ngon malam nyoe. Itanyoe talop lam lungki apui. Lagée geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, tatikui tajak dalam apui lagée tajak dalam terowongan api. Meunyoe hana geujak geusuek badan tanyoe lé Nabi bak ulée tutoe, watée taék siratal mustaqim, maka tuboh tanyoe akan angoh. Meunyoe Nabi ka geugeusuek badan geutanyoe, berarti tanyoe ka meurumpok syafaat Nabi. Kiban cara meurumpok syafaat Nabi? Beuna taibadat, beuna tataubat, beuna tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Tapi ata nyan teungku han teujadi meunyoe geutanyoe mantong taseutôt Iblih, meunyoe geutanyoe mantong tapatéh syaitan. Maka peusan lôn bak malam nyoe keupada mandum ureuëng syik, ureuëng syik lôn, neujaga aneuëk neuh, neucingieng aneuëk nyang na sajan droeneuh, peue teungoh neupeutamong dalam Islam ataupun teungoh iteubiet. Pat tateupeue teungku, meunyoe aneuëk tanyoe gadôh iplueng-plueng bak ibadat, nyan aneuëk tanyoe nyan ka meupeungaruh lé syaitan. Neujaga beugét teungku, meunyoe aneuëk gagal itamong dalam syeuruga, ma ngon yah juga akan gagal tamong dalam syeuruga. Meunyoe aneuëk akan tamong dalam neuraka, na'udzubillah, ma ngon yah wajéb tamong dalam neuraka. Pakon? Karena Allah geupeutanggong jaweueb aneuëk bak ureuëng syik. Dan juga tanyoe nyang jeuet keu aneuëk, bék tajak cok ma, tajak cok yah, tapeutamong dalam neuraka. Ka seb jra geuh bak geupeulihara tanyoe inoe lam donya, bék tatamah seungsara teungoh dalam neuraka. Seumoga nyang lôn peugah malam nyoe na manfaat, manfaat keu lôn, manfaat keu ureuëng droeneuh. Wallahu a'lam. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وإلى ملائكة الله المقربين وإلى أرواح أهل طريقة وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وخصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Maka dari haba malam nyoe, taci mulai aju ilée bacut-bacut. Nyang peunteng that beutatem jak beuet, nyan bukti taubat geutanyoe bak Allah. Meunyoe tapeugah tataubat, taibadat tok han tatem jak beuet, nyan teungku hana geupeucaya geutanyoe. Siapa pun hana soe patéh tanyoe ahli ibadat, karena dasar ibadat nyang sah melalui ilmu agama. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Jumlah seudeukah 706.000 rupiah. Jumlah seudeukah nibak malam nyoe 706.000 rupiah. Hanya oh noe, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.